Katu mandanga Aminah nikah jo Abdullah, urang padusi manadak mati 200. Takajuik jantuang, eh. Oh, mati. Oh, balaki Uda Dullah, eh, babini Uda Dullah, mati, eh. Ado lo mamak, urang padusi di nagari Makkah, ibaraik karakok tumbuah di batu. Iduik sagan mati tak namuah. Ado nan frustasi mah, ado juo maambiak jalan pinteh. Daripado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Pado mancaliak Uda Dullah jo Aminah jalan baduo, paik ati deh. Baambiak tali mah. 1 bulan. Yang angkau kanduang, wahai Aminah, bukan manusia sumbarang. Manusia pilihan. Nyampang kok lainyo ka dunia bisuak, wahai Aminah, tolong kasih nama Muhammad. Semoga menjadi ladang ibadah dan mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad dan rindu kasih sayangnya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka Maulid Nabi. Maulid Nabi. Lalu kito mengundang seorang penceramah, Buya Safri, Tuanku Imam Sidi. Sebentar lagi Buya Aya, Uda Aya. Ya. Uda Bayu ya. Ya. Ah, ya, alhamdulillah. Terima kasih dunsanak. Yo, kito danga sebentar lagi dunsanak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل الصمودا بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا. من جمع في مولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ له طعاما بعث الله يوم القيامة مع الشهداء والصديقين والصالحين ويكون في جنة النعيم. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid. Anu, Bapak, yang diredai oleh Allah. Kemudian juga dihormati, yaitunyo para YouTuber yang telah membantu untuk mensiarkan ceramah agama di alam maya, yaitunyo channel yang bernama RPM Channel Pusako Minang. Beliau membantu untuk menyebarluaskan ceramah agama di alam maya. Umumnya, yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dinding, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, diayunkan tangan, dilangkahan kaki, dari rumah kito masing-masing menuju rumah mamak jo bapak. Iyo, lagi jam bara awak mangaji, Bang? Lagi sudah? Ha, wisuda lai lamo, Pak. Yo ndak? Tapi kalau baagaan 1 jam, 2 jam tu sabanta tu. Ah, mangaji 30 minik nyo, Buya. Ah, tu baagaan tu. Kadang-kadang, Pak, lah dulu mangaji ko baagaan. Ceramah hanya 30 minit. Ha. Jadi, ibu bapak-bapak, kalau lai sampai sudah, lai lamo. Sudah jam 3 kan, Pak, nah. Ini mah muluik mah, Pak. Kalau Maulid Nabi ko sampai subuah masuak. Sabab awak ka badiri beko, mamak-mamak jo apak-apak, kalau kito mambaco kitab Sarafal Anam, ado namonyo awak badiri beko. Kalau di Padang Magek, mamak, sahabat nan barampek tu babaco tu katiko ka badiri. Ai namonyo. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, salawatullah alaika. Ah, tu kalau di Padang Magek urang muluik, Pak, mambaco kitab Sarafal Anam. Di sahabat barampek tu babaco. Cubo, Pak, merai. Tolong cepat, takana mati, Pak. Makin. Pak, taruih, Pak. Taruih, Bu. Di balakang ni nampak jambo lai. Ciek duo. Ciek, lah. Jadi, ibu bapak, sahabat nan barampek tu mangko dibaco di dalam, yaitunyo Maulid Nabi, sabab sahabat barampek tu punyo pandapat tentang marayakan peringatan Maulid Nabi. Kalau urang kini kan ndak picayo nyo. Ah, Maulid Nabi, yai. Dima dalilnyo, lai ado Nabi mambuek? Kalau ndak ado Nabi mangarajoan, manga lo ka dikakok dek awak? Bid'ah. Kullu bid'ah dolalah, wa kullu dolalah finnar. Satiok nan bid'ah ko sasek, dan satiok nan sasek di narako lataknyo. Ah, tu urang kini, mak-mak jo apak-apak. Ah, Maulid Nabi ko ndak paralu. Siko lai paralu? Lai paralu Maulid Nabi siko? Lai, lai sakampuang awak tu. Oleh kami, Piaman, Pak, paralu sangaik. Bahkan Maulid Nabi ko 4 bulan di kami di Pariaman. Maulid ko tigo, Pak, Bu. Adiak maulid, kakak maulid, inyiak maulid. Maulid tu tigo lo. Maulid, mauluid, maluid. Ah. Kalau maulid, pas 12 Rabiul Awal. Kalau mauluid, di lua tanggal 12. Kalau maluid, aku punah goreng, Bapak. Ha. Pisang caia, singgang ayam kupak. Ha, ko namonyo maluik namonyo. Jadi, bah, mauluid, maluik, maulid Nabi, bapaknyo sajalan. Bah tu, di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi, awak diperintahkan untuk mambawa makanan. Sia yang punyo pendapat, ibu bapak, Imam Syafi'i. Ambo baco dalam Mukadimah sadoalah tadi. Cuman ambo aratian lah. Apo kecek Imam Syafi'i, mazhab awak mah. Iyo ndak? Iyo, Bu. Kalau urang saisuak barendang tu, Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim wa min kulli maksiatin saghiran au kabiran, zahiran au batinan, qaulan au fi'lan, sirran au jahran. Nabi Muhammad pangulu kami, Ahlussunnah wal Jamaah al-mazhab kami. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Datang daripado Allah, lah kumbali kapado Allah. Rohani sifat Allah, sifat manjadilah kalam Allah. Tarangkan ati hambo, ya Allah, saparti atinyo Rasulullah. Ah, badendang sisuak, Pak. Ah, kini kan dak dendang kati lah. Dibaco di mik tu, pakak talingo den dia. Ha, dikeceknyo pakak talingonyo. Ah, Ahlussunnah wal Jamaah mazhab kami. Ah, jadi, Pak, Imam Syafi'i ko salah satu mazhab imam mujtahid namonyo. Diakui di dunia, amak-amak jo apak-apak, ampek imam tu. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nan Imam Syafi'i ko, ah, kito Asia Tenggara ko, ibu bapak, itu mazhab yang kito paturun panaian. Ah, nan kato beliau, pendapat Imam Syafi'i tentang merayakan peringatan Maulid Nabi. Ah, nan kato beliau, Bismillahirrahmanirrahim. Man jama'a fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Siapa orang yang berkumpul-kumpul di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi, perkumpulan ikhwana, aratinyo bersaudara. Datang awak ka musajik kini, Pak, mancari persaudaraan. Batamu mamak jo kaponakan, ayah jo induak, induak jo anak, cucu jo gaek, sumando jo sumando, ibu apak, batamu muko awak di musajik. Awak mancari pertemuan, pertemuan persaudaraan, bukan perpecahan, bukan pertikaian. Awak mancari persamaan, bukan perbedaan. Ah, kalau lai persamaan yang kito cari, amak-amak jo apak-apak, insya Allah rahmat akan mencucur di kampuang awak. Tapi kalau perbedaan yang kito kaji patang pagi, siang jo malam, mangko cakak nan ka tajadi pertengkaran yang akan muncul, amak-amak jo apak-apak. Ah, mangkonyo, siapa orang yang berkumpul-kumpul di dalam merayakan peringatan Maulid, perkumpulan saudara, wahai alau to'amam, dan manyadiokan, diserangkan makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Dangkui dek awak makanan, Pak. Goreng gak sapiriang, godok gak sapiriang, pisang sasikek, tabu sasuik. Manggih ko ado, durian diangkuik juo. Ha. Atau umpamonyo, Pak, nasi basamba, singgang ayam bagai. Atu namonyo wahai alau to'amam, menyediakan makanan di dalam memperingati Maulid Nabi. Kalau di Piaman, Pak, Maulid Nabi ko edang satinggi meja ko, Pak. Ayam saiku jo naiak katonyo, Pak. Ciek bulu nan tingga. Ah, cotok sampai ka kaki, mak, naiak ka ateh edangan tu. Lauak-lauak sagadang pao, Pak, ndak bakarek-karek doh, naiak ka ateh edangan sadonyo. Ah, tu, mambawa makanan di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi. Ah, untuangnyo, ah, labonyo, sancek bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Jariah manantang buliah, rugi manantang labo. Sia urang namuah bajariah, mangko inyo akan buliah. Sia urang namuah barugi, ujuangnyo akan balabo. Ah, di siko ibu apak nan kito cari, mambawa makanan di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi. Nan kato Imam Syafi'i, "Ba'asallahu yaumal qiyamah ma'as syuhada'i wa shadiqin wa shalihin wa yakunu fi jannatin naim." Baso awaknyo, urang nan maangkuik edangan, maangkuik makanan di dalam merayakan peringatan Maulid Nabi, dibongka bisuak di kampuang akhirat kito, Pak, tamasuak kelompok yang tiga perkara. Yang pertama, awak dibongka, dibangkitkan di alam kubur kito di padang mahsyar nanti. Pertamo, masuk kelompok orang mati syahid. Yang kaduo, masuk golongan orang-orang shodikin nan bana-bana Abu Bakar kumandan gadangnyo. Sudah tu, nan katigo, masuk kelompok sholihin, orang nan soleh-soleh, wa yakunu fi jannatin naim, mangko mancarupuilah urang ko masuak sarugo Jannatun Naim. Atu manuruik pandapat Imam Syafi'i tu, Pak. Ha, baa lah awak nak ka maangkuik edangan Maulid Nabi ko. Iyo ndak? Urang kini kan indak deh. Oi, dang sarang gadang taha. Mubazir di karajo. Tu iyo. Urang siak bakoar-koar di musajik mamarayakan Maulid Nabi tu, iyo, paruik nan ka kanyang. Yo, urang siak lah kecek nan ka kanyang paruik. Ndak nak maulid urang paruik kami kanyang, iyo, Pak? Iyo dak? Ko urang kini, ibu apak, jan kito danga lo. Mamperingati Maulid Nabi ko gadang pahalonyo, ibu-ibu, apak-apak. Sangaik gadang pahalonyo. Jan awak maninggalkan peringatan Maulid Nabi. Pokoknyo kito marayakan hari kalahiran Nabi awak tu dengan harapan tu mah nan bantuak tadi dapek dek awak. Iyo, Bu? Siko Maulid Nabi lai makan hidangan awak. Hah? Lai ado lamang, gai? Ndak ado be lamang, eh, Mak, doh. Wai, oi. Kalau ampia malaweh, kalau ampia malaweh, Pak. Seperti di Tembilahan, di Pekanbaru, di Kerinci, bahkan di Banduang, kalau memperingati Maulid Nabi ko, Pak, bara batangnyo malamang. Bara, Bu? Ado nan 2000 batang. 2 tahun yang silam ambo ceramah di Sarolangun, Jambi. Itu ampek kabupaten yang datang mandanga penceramah tentang Maulid Nabi, Pak, Bu. Bara ribu batangnyo malamang urang Pariaman PKDP tu, Bu, 4000 batang. Bara dapek pitih amak-amak dalam marayakan peringatan Maulid wakatu itu 2 tahun yang silam, Bu, yaitunyo bacaramah di Sarolangun, PKDP tu. Labiah 150 juta dapek pitih, Bu. Ah, takah tu urang bagadang-gadang marayakan peringatan Maulid Nabi. Ah, sia lo nan mangecekan tu, Mak, tentang basidakah Maulid Nabi ko? Nan partamo Nabi Muhammad, a nan kecek Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahbin fi sabilillahi ta'ala." Siapa orang yang berinfak, siapa orang yang bersedekah 1 dirham di dalam memperingati maulidku, kata Nabi Muhammad, faka'annama anfaqa jabalan min zahbin fi sabilillahi ta'ala. Seolah-olah orang tersebut basidakah Gunuang Marapi jadi ameh di jalan Allah. Bayang dah, Pak. Sadirham awak sadakah Maulid Nabi, lah samo Gunuang Marapi ameh awak sadakah di jalan Allah, Pak, Bu. Sia lo umaik manusia kini nan ka basadakah ameh. Pikia urang mah. Kini urang basadakah kadok kawak. Kawak nan partamo tangkuik ka ateh sirah. Mo garang nah ko sinyo. Dipuruak ka dalam liak. Puruak kaduo ko, Mak, diegang lah baliak. Egang kaduo tangkuik ka ateh 50.000. Jua lo goreng nan bali isuak pagi. Goreng takana lai. Dipuruak lah caliak, Pak. Ah, puruak katigo, Mak, tangkuik ka ateh 2000. Ah, konyo, ha. Jadi kalau ka basadakah, Mak, dipiliah pitih nan paliang ketek. Kalau ka ateh 1000, 100.000, tuka pitih ciek. Tatu untuak sadakah. Ha, jadi, Pak, kalau untuak ka basadakah, Mak, dipiliah pitih nan ketek-ketek. Nan gadang-gadang, Mak, latak, aniang lah dompet. Nan gadang-gadang mata, aniang dalam lamari, untuak basadakah nan ketek-ketek. Jadi, ibu bapak nan sadakah ko ndak banyaknyo doh, tapi ikhlasnyo. Al-ikhlasu ra'sul ibadah, baramulo nan ikhlas ko adalah kepala amal ibadah. Al-ikhlasu ruhul ibadah, baramulo nan ikhlas ko angoknyo amal ibadah. Kalau ikhlas mamak jo apak-apak dalam bersedekah atau dalam beribadah, mangko pakai kapalo lah amal ibadah awak, mangko pakai roh lah amal ibadah awak. Maksudnyo punyo arti lah sadakah kito. Tapi pengen dipuji urang nyo, ndak ado arti dah. Basadakah 10 juta. Pingin dipuji urang banyak, nol isi tu, Pak. Di si anu tu yo salut den. Antum, 10 juta sadakah. Au sawo tu. Weh, Ka'bah toko e batu di Jakarta. Apa duit tu nyo? Ha, duit eh. Wah, sadakah ko yang penting adalah ikhlas. Nan paliang rancak, Mamak, bialah gadang asalkan ikhlas. Daripado ketek tapi ndak ikhlas. Iyo. Alah ngenek sadakah, ndak ado ikhlas. Iyo nak? Ah, bialah gadang, Pak. Taruih-taruih 2 juta surang jo, Pak. Iyo, Maulid Nabi mah. Ah, Nabi mangecekan tu, ah, siapa orang yang bersedekah dalam peringatan Maulidku, laksana bersedekah gunung jadi emas di jalan Allah. Sudah tu lai, Abu Bakar Siddiq mintuo Nabi ko. Ya, Bu? Anaknyo Aisyah, istri Nabi yang termuda, dinikahi dek Nabi Muhammad usia 7 tahun, dipergauli dek Nabi, inyo lah dewasa. Sangat cantik ceritanyo. Istri Nabi yang pertama, Siti Khadijah, umurnyo 40-an, Nabi Muhammad usia 25 tahun. Jando baranak duo. Walaupun janda, tapi cantik jelita. Walaupun janda, rajin baibadaik. Awak buruak, ndak pandai sumbayang. Enak. Sayang seribu sayang, si ganteng tidak mau sembahyang. Nabi Yusuf ganteng, tapi maulah sembahyang. Sayang seribu sayang, si cantik tidak mau sembahyang. Siti Khadijah cantik, tapi maulah sembahyang. Khadijah cantik, rajin beribadah. Awak buruak sumbayang tak pandai. Dikecek urang mayang lapiak. Tantu lah mayangnyo. Disalingi lu urang. Yo ndak? Urang bansaik nan ndak baibadah, banci bana tu nah lah. Alah buruak sumbayang indak, paliang muak tu nah lah. Raso kali lacian din tu nah lah, kalau danau tu ah. Iba magak ini mak. Urang bansaik ko banyak ndak turuntuang. Yo ndak? Urang kayo tu bakilik rumah batingkek, rajin solat. Bahkan solat berjamaah kalimo wakatunyo mak, pitih banyak arato sambuah. Di pasa toko balirik, di laman oto basusun. Satiok bank badeposito jo remot mambukak laci. Tapi rajin baibadaik. Awak tangan di bawah manampuang mintak diisi. Buruak pulo kaki tengkak sabalah, sumbayang ndak pernah mau malaksanakan. Abang Ina tu nalang tu ni. Ado siko tu? Oh, ado musajik ko, bayang ado. Ko mamak lakang ko rajin solat tadi. Wajahnyo kan nampak. Urang rajin sumbayang tu wajah bakilek lah. Nur Muhammad tu yo kalua. Cubo, Pak, Nur Muhammad ko ibu apak bacahayo sampai ka wajah awak. Yo ndak? Urang sumbayang ko hatinyo suci, mukonyo jilah. Yo, Mak? Yo, Bu? Layang-layang tabang melayang, tengok di rantiang si kayu jati, itu elok urang sumbayang, muko jilah hatinyo suci. Ah, yo suci muko urang sumbayang, hati urang sumbayang, Pak. Muko caniak. Nur Muhammad kalua lah. Idupkan Muhammad dalam diri awak, bacahayo nyo kalua. Walaupun buruak, sanang urang mancaliak. Walaupun itam manih, Pak, tapi bakilek. Awak putiah tapi mangabuik. Awi, Pak. Mangecek awi, Pak. Awi lah, Pak. Anu, Pak. Ayo kan surang tu. Yo. Ka manangguang ni, nah. Boleh manangguang. Tah. Nangak talingo dia. Alah pakak ke. Taruih. Taruih, Bu. Jadi, nan kato Abu Bakar Siddiq tentang perayakan Maulid Nabi atau bersedekah, Bismillahirrahmanirrahim. Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah. Baso awaknyo mah, siapa orang yang berinfak di dalam merayakan Maulid Nabi, nan kato Abu Bakar Siddiq, kana rafiqi fil jannah, maka orang itu berteman dengan saya di dalam surga. Bakawan kito jo Abu Bakar, Pak. Abu Bakar ko tamasuak sahabat Nabi yang paling hebat. Inyo bisa mandanga benda mati berzikir kepada Allah, Pak, Bu. Diambiaknyo kerikil, batu-batu sarampu kaki, nyo injek mak, tadanga batu ko berzikir dek nyo. Azikir batu tadanga di Abu Bakar Siddiq. Allah, Allah, Allah. Akolah ibu apak Abu Bakar ko makrifatnyo, kebersihan hati dan jiwanyo, bisanyo mandanga benda beku atau benda mati berzikir kepada Allah. Memang ibu apak, benda-benda ko berzikir kepada Allah, tapi ndak tadanga di kito doh. Ndak seluruhnyo manusia yang Allah bukakan pandangan telinganyo untuak mandanga makhluk Allah ko berzikir. Yo ndak? Bapiliahnyo, atau Abu Bakar salah satunyo, mama jo papa. Tasabuik Abu Bakar ko adalah mayat berjalan. Atunyo Abu Bakar ko gelarnyo, mayik bajalan. Baa mukasuik mayik bajalan tu, Mak? Iyo nyo matikan dirinyo. Mutu anfusakum, matikanlah diri kamu sabalun kamu mati. Baa caronyo, mama jo papa, mematikan diri sabalun kito mati? Baa kok ka dikabek diri awak jo tali, atau malompek ka dalam danau, dimakan dek awak racun tikuih bagai? Bukan seperti itu mematikan diri. Baa yang mematikan diri ko, mama jo papa? Mamasukkan saruang ka dalam pisau. Kalau pisau masuak saruang, tu lah biaso tu, Pak. Tapi kalau saruang masuak pisau, ako yang langka kajinyo, mama jo papa. Baa caronyo? Ayo kito matikan diri awak. Baa caro mamatikan diri awak ko? Kito kana diri kito nan sabananyo. Baa mangko takah tu? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Nan Tuhan tu dalam diri awak lataknyo. Tu nan lah, tu nan puncak Gunuang Marapi tingga tu, Pak. Ko bacari tu nan lah ka Gunuang Marapi. Yo, Pak. Tinggi gaji dia ko. Nyo cuplikan ini, Pak. Kalau anda ingin, hubungi tokoh anda yang terdekat. Yo, Bu. Yo, Pak. Kito baliak ka kaji baliak. Itu ambo baco kini ko padilah mauluik. Jan awak patah sumangaik jo mauluik. Mauluik ko bisa manulak bala, mandatangkan rahmat, bisa malepaskan kito dari malapetaka. Ado carito ciek, Pak. Orang yang selamat daripado kematian katikonyo baniaik untuak mauluik. Jan maleh-maleh jo mauluik. Mauluik ka mauluik je. Ko tukang cemeeh ko? Alah, awak lah satu cemeeh gadang lah. Bingik bana ka Nabi. Ah, nan ka diberang ka Nabi lo, Pak, ka manolong awak bisuak di akhirat mah. Ndak ado Nabi nan lain talok nolong lo. Nabi Adam nan tuo angkek tangan, caliak dalam kitab Fathul Majid. Ambo kaji, ambo caliak, Mak. Awak bisuak di kampuang akhirat, bondong-bondong awak ndak babaju salai banang doh, Pak, tampak busana. Angeknyo cuaca Padang Mahsyar, Pak, bo raso ka tapanggang talapak kaki awak. Dek saking hangatnyo cuaca Padang Mahsyar, ndak kuat kito manahan doh. Mangko kito tamuilah Nabi Adam. Eh, Nabi Adam, inyiak manusia. Model ko bana angeknyo udaro Padang Mahsyar, ndak kuat kami manahan. Raso ka malagak utak bana, raso ka anguih talapak kaki. Oi, inyiak manusia, tolonglah kami, bantulah kami, berilah kami pertolongan syafaat. Ah, nan kato Nabi Adam manjawab ketika itu, "Lastu hunaka ya ummati." Tiada pada di sana, wahai umaik ambo nan banyak. Ndak talok di ambo manolong kalian doh. Diri ambo juo salamaik ambo lah mintak syukur. Karajo ambo salamo iduik di ateh dunia, mampu ambo mampartanggungjawabkan di hadapan Allah pado kini ko, ambo lah mintak syukur kapado Allah. Angkek tangan jo Pak, Nyiak Adam. Por bola lai. Tu lah. Pailah kalian ka Nabi Nuh. Pailah Nabi Nuh. Tibo lah ka Nabi Nuh ko mana lo, eh. Teh ngan urang kalian tu. Aden di ateh dunia dulu pernah mandoan urang kapia. Nabi Nuh ko, Pak, ndak saba jo parangai umaik manusia awak. Karengkang, mada, tangkurak, kareh, cimeeh, gadang. Sainggonyo Nabi Nuh ko ndak saba lai. Hanyo mintak kapado Allah, "Ya Allah, ya Rahman, ndak talok di ambo mauruih urang kapia banyak ko lai." Mada, ambo dicimeehannyo, ambo diino, eh. Model ko bana madanyo, ya Allah, punaan, binasakan urang kapia sado di ateh dunia ko sado, eh. Nan kato tu nan lain, Nuh. Iyo ka bapunau kapia goreang. Iyo tu nalah. Muak ko caliak. Ayo ko ka babunuah, ayo urang kapia goreang sado, eh. Ah, tolong buek kapa lu. Ah, dibuek dek Nabi Nuh ko kapa, Mak, di puncak gunuang. Sudah kapa dibuek, Mak, cimeeh lo nan tibo. Tibo kapia, Mak. Eh, Nuh, a nan buek ko? Kapa. Kapa. Ni mah tasapuang ko. Di puncak gunuang mambuek kapa. Kapa ko biaso dibuek urang di muaro, di tapi-tapi pantai. Iko di puncak gunuang, ka makan labuang koyuang. Tasapuang dak? Takah tu bana ka karingkangnyo umaik Nabi Nuh, wah. Abah lo ka nak mandoa Nabi Nuh ko mak matian sado, eh. Ah, ko lah kesalahan beliau, Pak, Bu, mendoakan orang kafir binasa, minta tolong kito di kampuang akhirat bisuak nyo angkek tangan. Ha, sibo baa, Nabi Muhammad ndak pernah mendoakan orang celaka, no, Mamak jo Bapak. Ndak pernah doh. Nabi ko nan kito contoh. Bakato pembawa acara, di dalam memperingati Maulid Nabi ko, awak mancontoh mentauladani Nabi. Sipaik Nabi nan paling menonjol adalah mampu memaafkan musuhnyo. Lawan barek ibu apak yang sangaik jahek ka inyo, nyo doakan kapado Allah supayo dapek hidayahnyo. Aku Nabi Muhammad ka dicontoh dek awak. Ko awak, bang. Nyo jahek bana ka awak. Ai sawah di pokok, eh. Kadai awak diagiah ka baji. Tahu awak paja tu. Kinyo tangah malam badoa ka Tuhan Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ka ditembak patuih dek paja tu. Awak doa ni urang tu ditembak patuih. Kalau Nabi Muhammad tak pernah, ibu apak. Itu mangkonyo pernah terjadi dulu, Pak, Bu. Nabi Muhammad nyo pai ka negeri Taif, dibawonyo sahabat sorang. Sia sahabat yang dibawa Nabi ka negeri Taif? Zaid bin Harisah. Manga Nabi ko ka negeri Taif, Pak, Bu? Minta bantuan ka masyarakat negeri Taif. Tibo sinan ditamui nyo mamak, "Angku Datuak, Mak. Angku Datuak." "Iyo, Mamaik." "Ambo dari Makkah." "Manga mari?" "Ambo minta tolong." "A nan bisa ambo tolong, Mamaik?" "Deh, Angku Datuak, di Makkah ruang samakin sampik. Ambo lah makin dimusuhi dek urang Makkah. Lah makin sampik ruang waktu untuak bacaramah. Bantulah ambo, tolonglah ambo, Angku Datuak." Nan kato Angku Datuak ko, "Oh, itu tujuan angkau kamari, Mak? Ah, ndak ado katu den dah. Den sibuk." Ah, ndak dapek bantuan, Pak, Bu. Pailolah Nabi awak ko ka niniak mamak ciek lai. Tamui lo Angku Datuak ko. Angku Datuak. "Yo, Mamaik. Ambo minta tolong." "Tolong a tu?" "Ambo lah tajapik di Makkah. Tolong ambo. Ambo maninggakan Islam." Nan kato Angku Datuak ko, "Oh, itu. Ni sibuk, Mamaik, ndak ado katu den dah." Sampai tigo Angku Datuak yang ditamui, Pak, sajawab Angku Datuak ko katigo ne. Yang pado akhirnyo baa lai, Nabi Muhammad ibu apak baliak ka nagari Makkah. Dalam Nabi bakameh-kameh, Angku Datuak nan batigo ko hanyo kumpuan masarakaiknyo, Pak. Pemuda, pemudi, induak-induak, marando jo gadih. "Oh, masarakaik Taif, Muhammad kamari minta bantu ka kito. Inyo lah tajapik di nagari Makkah, inyo maninggakan Islam. Nan kini kito ndak manolong inyo doh. Kito ambiak batu, kito ambiak kayu, lempari Muhammad ko nak nyo mati dek." Sainggonyo masarakaik nagari Taif ko, dek dikumanduai dek Angku Datuak nan batigo ko, iyo lah ambiak batu, lah ambiak kayu, Mak. Dipungkangilah Nabi. Bara banyaknyo batu, ibu apak, kayu yang dilemparkan kabake Nabi kito. Sia yang maambiak-ambiak, Mak? Zaid bin Harisah. Satiok nan tibo ditampanyo di tangannyo. Satiok tibo, Mak, ditapuaknyo. Bara ka tatapuak, bara ka tatampa, baratuih batu nan tibo, baratuih palungkang nan tibo. Sainggonyo, Mak, Zaid bin Harisah ko lah luko-luko kapalo sampai ka kaki lah bakubang darah. Nabi Muhammad ibu apak luko lo, tapi dari pinggang ka bawah. Nan dari pinggang ka ateh lai ndak ado nan luko doh. Bakubang-kubang pulolah Nabi awak ko dek darah, Mak. Mancaliak Nabi Muhammad bakubang-kubang darah, Zaid bin Harisah ndak tahan ati lai. Akhirnyo Zaid bin Harisah ko berdoa kepada Allah. Ah, doa, Ya Allah, ya Tuhan, mode ko bana jaheknyo masarakaik negeri Taif. Kami kamari jo Nabi Muhammad mintak tolong, kok ndak ditolong, indak anti malah. Tapi baa mangko kami dilempari dengan batu, dengan kayu, ya Allah. Jahek bana masarakaik di siko, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, turunkanlah petaka ke negeri ini. Hancurkanlah masarakaik ko, bunuahlah kasadonyo. Jahek bana masarakaik di siko. Nabi Muhammad nyo ndak nyo aminkan doa Zaid. Nabi Muhammad aku sini. Oh, ko tu buah bangi. Amin. Itu doa tu. Nabi Muhammad nyo ndak mangaminkan. Dek karano Nabi Muhammad tidak mengaminkan doa Zaid, ditanyo dek Zaid, "Eh, junjuangan." "Iyo, Zaid." "Baa mangko ndak baaminkan doa ambo?" Nan kato Nabi, "Wahai Zaid, kalau bantuak tu bunyi doa, takkan pernah aku aminkan. Tukalah doa jo nan elok, mangko ambo aminkan doa angkau, wahai Zaid." Jadi doa ambo buruak, junjuangan, buruak bana tu mah. Tu baa, tuka jo nan rancak. Ah, dituka doa nan rancak dek Zaid lai. Ah, doanyo mah, "Allahummahdini, Allahummahdi." Ya Allah, tunjukilah masyarakat negeri Taif ko. Ya Allah, turunkanlah hidayah, sadarkan juolah hati urang banyak ko. Datang juolah kesadaran ka dalam hatinyo, ya Allah. Amin. Nan kecek Nabi. Doa elok diaminkan Nabi. Doa buruak Nabi indak amuah maaminkan, ibu bapak. Angkonyo Nabi Muhammad ko ndak ado tandingannyo. Sekian banyak nabi dan rasul, Nabi Muhammad ko king of king. Ndak ado tandingannyo, hatinyo, kebersihannyo, jiwanyo sangaik janiah, mama jo papa, akhlaknyo, budi pekertinyo, sipaik nan paliang manonjol di baliau, yaitunyo halim. Apo yang dikatokan halim? Sayang bana ka musuah. Liek ado urang sayang ka musuah? Pak, Bu, liek ado urang sayang ka musuah? Indak, alun talok di dalam layuang. Jadi, Pak, ako sipaik Nabi nan paliang manonjol, Pak, Bu, memaafkan musuah-musuahnyo. Ah, mangkonyo urang kafir ko banyak masuak Islam karano akhlak Nabi yang seperti itu. Iyo, Bu. Ka dibunuah urangnyo, urang kadok ai. Ci unto mak sakaruang padek tu. Dituntuang ka kapalo Nabi sadang sujuik. Sakaruang padek, Pak. Ah, dikaki dek sahabaik beko. Alah sudah dikaki dek sahabaik, Nabi ndak pernah batanyo, "Eh, sahabat, sia nan manuntuang ci unto balum, Bu?" Ndak tanyo ge lah. Tibo awak. Sia tadi? Anti bana nganang ka den mah, anu mah diam eh. Ah, bagus urang sakali urang tu nah. Tapi kalau Nabi ko mak sifatnyo nan paliang manonjol, patuik kito contoh. Ah, mangkonyo dalam mamperingati Maulid Nabi ko, awak mambukak carito Nabi sabagai contoh tauladan di awak. Mangkonyo Maulid Nabi tu nan sabananyo adalah mambaca-baca karakter Nabi, sifat-sifat Nabi, akhlak Nabi, ibadah Nabi, ilmu Nabi, makrifat Nabi, iman Nabi, tauhid Nabi, sadonyo awak mancontoh ka baliau, mamak jo apak-apak. Kok tauhidnyo ndak ado tandingan, makrifatnyo ndak ado tandingan, imannyo ndak ado tandingan. Ah, mangkonyo dalam Maulid Nabi ko iko yang kito adokan, supayo kito bisa mancontoh dan mentauladani Nabi awak tu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kito baliak ka pokok kaji, Mak. Kito mauluik. Bocaliak dalam minit video 40 minit, bro. Lu sajam lai dah. Lah sajam tu banti ko lai. Panek mangaji panjang lah, Bu. Nyo beko dan kadang-kadang apa? Nyo amak-amak ko di balakang nama-nama sanda ka tonggak. Nyo lenga-lenga cangok tonggaknyo. Ah, beko lah lamo bia mangaji, tuanku mangaji. Alunnyo sudah deh, Pak. Dilapinyo kuok manyindia, cik. Ah, kuok manyindia tu. Alah, mah. Kadang ustaz ndak ngarati. Buya ndak lo mangarati. Lah jaleh di kuok manyindia, cik, alah, mah. Ado mak buek tu? Ndak. Kuok tu muka, pokok muncuang tu. Oh, indak, manganguah urang kuok. Tak buliah lah. Kuok tu dibaco, Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi katiko kito kuok, awak lampuk jo tangan kida, mak, ucapkan nauzubillahi minasyaitonirrajim. Iba, katiko manusia kuok, mak, baribu ibilih masuak ka paruik. Kalau awak baco, mak, nauzubillahi minasyaitonirrajim, ndak jadi masuak. Woi, pantang. Diambek, eh. Ndak jadi ibilih masuak ka paruik dah. Yo, Bu. Kito baliak ka bawah kaji, kito adalah Maulid Nabi kini. Di dalam kitab Sarafal Anam, Rawi namonyo, kito maulid lah, Bu. Kito baco sirah Nabi lai. Laki Nabi lai. Panjang ah. Dalam kitab Sarafal Anam, Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nura baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Apa soal tu, Pak? Sabanyak ko awak, baso kito itu. Bu. Pak. Apa baso awak itu? Buat latihan. Nabi Muhammad telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura." Ada aku, kato Nabi Muhammad, nura, nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek, itulah lah, Pak, junjuangan kito ko lah ado. Mangkonyo Nabi Muhammad ko al-awalu wal akhiru, nan pertama adalah beliau, yang terakhir adalah beliau. Inyo aneh tapi nyata. Baa anehnyo, Pak? Tongganyo badunsanak banyak, kok bonsu baradiak sabuah. Babeda jo awak. Kalau awak, Pak, tongga bageleang, si upiak sabuyuang sinan, anak samata wayang. Sabuang lapeh ari kapatang, si bunsu nyato tak baradiak. Takah tu dek awak. Namun Nabi Muhammad aneh tapi nyata. Tongganyo badunsanak banyak, bunsunyo baradiak sabuah. Siriah salai jadi saparak. Akolah junjuang kito ko mamak jo bapak. Ibu, yo, Mak, dulunyo ado pado Nabi Adam. Kalau dalam carito kan Nabi Adam partamo dibuek tu nah lah. Ah, dulu lo junjuang kito lai, Pak, Bu. Mangkonyo urang salawat, "Wahai sahabat, tulan saudaro, oh, padanglah buah di dalam bijo, kanalah diri, siapo nan punyo, di manonyo bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo, oh, kato aluma tuanku kito, samaso alun babagai rupo, oh, alun lai ado samalah samato, limbago Adam, alun bertompo, oh, balun beribu, balun berbapo, balun basarugo, balun lah banarako, oh, Nur Muhammad di dalam ilmunyo, di situ bijo mulo kambangnyo, oh, bijo nan satu dari situ asalnyo. Jikok dipandang Indahlah barupo jikalau diawai, indahlah taraso. Tu lalok mah. Dibaco salawat dipupuah e lalok. Ha, tu mah. Pandang buah dalam bijo, kana diri sia nan punyo. Dari ma asa usuanyo, di ma tampuak tangkainyo. Ah, mangkonyo, mak-mak, Nur Muhammad di dalam ilmunyo Allah, dipandang alun barupo, diawai alun taraso. Ah, mangkonyo ibu-ibu apak-apak, Nabi Muhammad ko, nurnyo ibu apak labiah dulu diciptakan Allah. Makhluk pertama yang Allah ciptakan, ambo caliak dalam kitab Kejadian Alam Gaib, sesudah dan sebelum ibu apak judul kitab tu, yaitunyo Nur Muhammad ko lah makhluk pertama yang Allah ciptakan. Ruhul Azam namonyo, yaitunyo bapak daripado sagalo roh. Nabi yang mengatakan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam nan laweh ko dari ambo asalnyo. Ha, ko hebatnyo Nabi kito, Pak. Iyo, Pak. Di awal Muhammad tu, Pak. Nabi Muhammad iyo lah mati. Di Makkah kampuang e. Di Madinah kubua e. Tapi kalau nan Muhammad satiok kito, Pak, ado Muhammad. Ako nan di dalam ko, Pak. Nan kasa ko dek tabawo-bawo kan. Mangarik sangka, mangarik buruang, antok sangka, antok buruang, antok sangka. Kalau buruang tabang, sangka lah tingga. Jadi nan tubuah kasa ko, Mak, sangka ko nyo, tabawo-bawo dek tubuah nan batin. Nan ma nyo diri awak nan sabananyo, di baliak tubuah nan kasa ado tubuah nan aluih. A namonyo, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, A'yan Sabita namonyo. Ako nyo, Pak, di baliak tubuah nan kasa ko. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Iyo, Pak? Kalau ndak ado nan di dalam lai, Pak, ndak ado gai nan kasa ko berfungsi lai lah. Mato ndak mancaliak doh lai. Talingo ndak mandanga doh lai. Karano buruang lah tabang, Mak, atu nan Muhammad tu nan nyawa tadi, ibu bapak-bapak. Ah, Nur Muhammad ko lah makhluk Allah yang pertama, mangko tajadilah sagalo makhluk nan lain ko lai dari tutuak nur cahayo baliau. Kalau mau buka lo kajinyo, Pak, Bu, panjang tu. Ah, titiak Nur Muhammad ko ibu bapak berjatuhan, mangko terjadilah sahabat nan barampek, terjadilah luah kalam, aras dan kursi, narako, sarugo, jin, setan, binatang. Ah, bumi nan leba ko ibu bapak, dunia ko, langik jo bumi, dari titiak paluah Nur Muhammad kasadoalahnyo, Pak, Bu. Kemudian dicapek jalan carito awak muluik, ko Nur Muhammad kito kaji kini. Mangkonyo Allah berkata dalam Al-Quran lah 2000 tahun sasudah itu. A nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bahwa sesungguhnya Aku, nan kato Allah, akan menjadikan khalifah di permukaan bumi. Di ma tu? Di dalam sarugo ibu bapak disampaikan kabake para malaikat. Dijawab dek malaikat, "Qalu ataj'alu fiha?" Oh, Tuhan Allah, kana guno dibuek khalifah di ateh dunia. Bisuak manusia nan banyak ko apabilonyo berkembang biak, akan terjadi pertumpahan darah, akan bacakak satu di antara lain, mamparabuikkan pangkek jo kepeang. Ndak usah buek lai, kecek malaikat. Jadi, lai takuik malaikat dulu, Bapak. Manusia ko bakambang biak, isuaknyo bacakak karajo. Jadi, lagi ni, pakaro rumpuik salai tanah sabingkah bacakak urang kini mah. Duyan den? Ha, duyan eh. Amuah main ladiang, main tarajang, Pak, amuah sampai sidang ka kantua polisi. Ah, tu, dek tanah nan sabingkah, dek rumpuik nan salai, dek durian nan tigo batang. Padohal tanah sabingkah alun tantu kito ka kayo lai. Rumpuik salai alun tantu kito ka jaya lai. Tapi bacakak urang dek gara-gara itu, Pak. Pi dek siko dari kampuang ambo. Siko, Pak. Bacakak lah, tanah alun ka bacakak. Dak awak ngambiak tanah tu mah. Cakak tu mah. Punyo den ko. Punyo den. Ah, jadi lah ditakok malaikat dulu tu. Kemudian Allah manjawab, ah, nan kato Allah. Ah, nan kecek Allah manjawab, "Oi para malaikat, kalian tidak mengetahui apa yang Aku ketahui. Antok je lah." Akhirnyo malaikat aniang je lai. Akhirnyo dibueklah Nabi Adam lai. Pak, ah, namonyo Adam batampo. Bocaliak dalam kitab Daqaiq, yaitunyo Nabi Adam ko dulu mak dibuek karangko tubuahnyo. Dari mak dibuek, ado pandapat mangatakan tujuah lapis tanah ko yang dikumpulkan. Ado yang mangatakan tantang Ka'bah kini tu diambiak tanah pusek bumi namonyo mak. Ah, di mangkonyo dileburlah tanah ko, dicampua jo barang nan hanyia sagalo macam, ah, baru ibu apak diciptakan karangko tubuah Nabi Adam. Lah salasai, Pak, kapalo, tangan, kaki lah lengkap sajak di kapalo sampai ka ampo kaki. Mangko ditagaklah karangko tubuah Nabi Adam ko, Pak, di tonggak macu dalam sarugo, Pak, Bu. Ah, tu Ibilih lalu lalang mancaliak karangko tubuah Nabi Adam ko, alun pakai angok lai, patuang tu. Ibilih nak sanang ati tu. Dicaliaknyo karangko Nabi Adam. Iko lo nan jadi khalifah dunia, weh. Andien tu nyo aja. Karano andi bantuak, Pak. Hati busuak pangka balanyo, nyo ludahilah kapalo karangko tubuah Nabi. Puah. Enggo aia ludah Ibilih ko mak tantang kapalo karangko tubuah Nabi Adam. Alun nyo pueh ati Ibilih ko lai, Pak. Diantak ciek. Tak. Tampaueh. Tabuak. Tu mangko sabakini, Pak, balubang pusek kito. Itu balubang. Apak, mamak, caliak lalu. Ibilih punyo gayo dulu, Pak. Tuo je, ha, pulang. Apo artinyo? Jadi, amak-amak jo apak-apak, kapalo lah kanai aia ludah, paruik lah balubang di tangah-tangah, Ibilih nan busuak ati pangka balanyo, Mak. Mangkonyo manusia ko kalau ado lo nyo busuak ati, Ibilih tu bantuak untuak urang tu. Kayo urang, mato ndak lalok. Mali Pajero, mali oto Pajero urang, nyo tabang buek ka rumah sakik. Baa ko, Bu, angek bana ko badan, tensi naiak 300. Tetangga mali Pajero. Alah, alah. Oto mandaki, angok ai sasak. Urang bababan, bauah sakik. Ayam batalua ikua padiah. Ako mak, urang busuak ati ko. Kalau ado amak-amak ambo jo apak-apak ambo mano sipaik nan seperti itu, sagalo amal ibadah awak anguih tapanggang kasadoalahnyo. Ndak ado aratinyo awak sumbayang berjamaah ka masjid, baca Quran, atau bersedekah, menyantuni anak yatim, membangun masjid, tidak ada artinyo, anguih tapanggang sadonyo. Kalau ado kito punyo sifat dangki, hasad namonyo, pambingik baso kampuang, eh. Ado urang pambingik siko? Ah, banyak, ubah lah tu. Ya. Alun nan ka dibingik ka urang. Yo ndak? Kok kayo urang, alhamdulillah. Kok banyak anak urang, nyo nak mintak ka awak. Ini kato tu. Ndak baranak urang, nyo berang, yo. Tu, lah 4 taun anunyo lai. Ah, bakatolong. Ha, bakatolong lah, cek. Ah, batolong. Ah, bakumbah muncuang, eh. Alah urang baranak tu Icah. Ah, batua. Tu Icah baranak, cek. Iyo. Jadi, ndak ado nan elok doh, Pak. Aku urang busuak ati ko. Salah di urang sado die. Yo ndak? Aku ado amak-amak ambo nan model tu dari kini baranti tagak lalai. Jan dipakai sipaik pambingik tu. Manga awak ka usua-usua ati mancaliak urang, Mak. Kok bansaik bana urang tu, nyo ndak mamintak ka awak doh. Kok banyak nan anak, eh, nyo ndak mintak patolongan lah ka awak doh. Pi banyak anak, anak 20. Pagi nan tibo rumah awak. Tong, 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 tong. Mintak bareh 3 liter. Tu arang yuang, anak den 20. Ayo, nak tarajang baja tu, banaknyo lah mandai ko ni. Iyo. Ibu. Taruih. tu, amak-amak jo apak-apak, dek karano kapalo Nabi Adam ko lah kanai najis, air ludah iblis laknatullah, paruiknyo lah kanai antak jo tunjuak iblis. Ah, bara lamonyo karangko tubuah Nabi Adam ko disandaan, ditonggak macu dalam sarugo. Ambo caliak dalam kitab, Pak, Bu, 40 tahun lamonyo. Ado mangatokan 40.000 tahun lamonyo. Lamo bak ndak icah doh. Ah, dek karano masonyo lah abih, Allah pengen meniupkan roh ka dalam batang tubuah Nabi Adam, ka mamasukkan Nur Muhammad ka dalam batang tubuah Nabi Adam ko tadi. Dipareso lo. Ruponyo, Mak, kapalo karangko kanai najis. Alun bisa roh ditiupkan lai Nur Muhammad ka masuak, ndak bisa. Mangko diambiaklah aia, ibu apak, aia talaga Kal Kausar. Sudah tu, ibu apak, dibasuahlah kapalo Nabi Adam ko tadi karangkonyo, Pak. Kemudian, dimasuaklah aia ko, Pak, ka dalam tubuahnyo, diguncang-guncanglah karangko tubuah Nabi Adam ko. Membersihkan najis, Mak, air ludah iblis laknatullah. Ah, sudah diguncang-guncang, Pak, diambuang ka ateh dunia ko. Tibo di ateh dunia ko, Pak, Bu, manjadi anjiang jo babi. Tu mangkonyo anjiang babi ko, Pak, asa dari ludah setan. Ah, iyo, jadi babi tu yo. Guncang ajo lai. Diambuang lo, jadi anjiang lai. Diguncang lo jaleh, Mak. Ambuang nan katigo manjadi sagalo biso. Dia ado jo biso mambiso lai, Mak. Ah, tu mah bekas pembersihan air ludah iblis di dalam karangko batang tubuah Nabi Adam. Lah barasiah, Mak, baru ditiupkan roh lai. Ha, baputa-putalah roh atau Nur Muhammad ko, ibu apak, di kapalo karangko Nabi Adam ko, tawafnyo. Bara lamonyo, amak-amak, ambo caliak dalam kitab, sekitar 40 tahun lo lamonyo Nur Muhammad ko baputa-puta atau roh ko tadi. Sudah tu baru turun ka bawah, tibo di mato mancaliak Nyi Adam. Nampak sarugo. Turun ka bawah, tibo di iduang, basin. Ha, sin! Lansuang kalua kalimah, "Alhamdulillah." Tibo di lidah, taruih turun-turun sampai ka kaki, Mak, Nur Muhammad atau roh lah maliputi batang tubuah nan kasa. Mangkonyo, amak-amak, tubuah nan kasa itu, tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Indak bainggo, indak basisi. Guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo, tetapi warnonyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, elang gumelang, sangaik gumelang. Atunyo, Mak, Nur Muhammad, roh tadi yang ditiupkan ka dalam karangko tubuah Nabi Adam. Ah, lah coga Nabi Adam ko. Lah pakai angok. Lalang sarugo. Oi, rancak sarugo ko, yo. Nikmat lengkap. Jadi, amak-amak, walaupun rahmat tabuka, tapi indak lah suah-suah dah. Awak surang je. Nikmat banyak, rahmat mancucur, tapi badan sabatang sajo. Isau lo Nabi Adam. Bana ka isau, Mak, sarugo raso kuburan. Alam sarugo raso kuburan. Sunyi. Mudiak lalu liak tasinggah, ndak ado tampek badan ka baiyo. Pado suatu ari Nyi Adam ko manuang di taman-taman surga, Pak, Bu. Sorang. Sadang bamanuang, tibolah buruang duo ikua, Pak, jantan siko tino siko. Bacakak di ateh rantiang-rantiang kayu. Tamanuang Nabi Adam. Buruang duo ikua, jantan sikua, tino sikua. Aden urang sorang je. Bapak kau ni ko piak lo ko. Ko panitia lah sibuk nampak di ambo ah. Ambo kalau lah macam datiang ko ndak pukul bacaramah le. Ya. Ya. Ah, liang tu dia. Ya. Kuntuang, kuntuang den, kuntuang. Bah, ka minum kopi wak lo. Ambo kalau minum kopi, minum kopi lo, Pak, ceramah, ceramah. Sakali duo ko, nah, tantu ka dikakok lah. Nah, deh. Ah, tatiang minum kopi lo. Masuk kamera. Masuk. Ko panjang carito Maulid Nabi ko, paham? Panjang sangaik ko, paham? Ni tamaik kini ko? Hah? Kawannyo ni baco. Alah, salasai ko, Bi? Panitia, alah salasai panitia? Amuah pacah malipek dek. Urang matian buluih. Kaji nyo yo bana nyo asia manatian kopi jo. Ah, kaji malam tantu deh. Mana tantu yo, dek manatian urang mangaji nyo. Duit ko mana manatian. Lah. Lah salasai. Buliah makan, buliah minum, buliah. Tapi mota ndak buliah. Kalau mota, mamak jo apak-apak ambo mota, batandiang mota namonyo. Kalau ambo, ambo sorang apak banyak. Kan camah beko tintiang mota laki subuah. Kini danga ambo mota sorang lo. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Sainggo kaji tadi. Nabi Adam sadang tamanuang di taman-taman surga. Tibolah buruang duo ikua, sikua jantan, sikua batino. Bagaluik-galuik buruang ko tadi. Nabi Adam tamanuang lo magagai. A nan dimanuangan, sadangkan buruang binatang lai duo ikua. Jantan ciek, tino ciek, waden urang sorang je nyo. Akia baleh, Mak, Nabi Adam dalamnyo tamanuang-manuang ari malam. Kuok tibo takantuak datang, lalok panjang balari subuah, murai bakicau manjagokan. Ruponyo amak-amak jo apak-apak dalam Nabi Adam takalok, Allah tahu bisikan ati Nabi Adam tadi. Ah, tu, ruponyo Nabi Adam ko taragak nak baduo. Tu lah tahu. Ndak baduo ang, Dam. Manang tu. Lalok lang lu. Sadang lamak lalok inyo Adam ko, Pak, Bu, disintaklah dek Allah tulang rusuak yang sabalah kida. Sap! Dapek ciek. Panjang sajangka, bungkuak bana indak, luruih bana indak. Iko asa kaji urang padusi ko. Jadi, urang padusi ko, Mak, bungkuak salayang. Kalau ndak pandai awak mambilahnyo, nyo bisa patah. Ndak ka dipilui nyo bungkuak. Jadi, ba, urang padusi ko ibaraik mananai minyak panuah. Kalau ndak ati-ati awak, nyo mambaliak ka awak. Ndak ka dipilui nyo bungkuak sangaik. Ayo, ba. Ah, urang laki-laki nan pandai malawonyo elok-elok, Mak. Ba tu, nan tulang ndak patah, nan tulang ko salamaik lo neek. Ibaraik mamunuah ula dalam baniah. Nan baniah indak leso, nan ula yo mati neek. Yo nah? Payah, Mak? Kalau samo ibaraik maelang rambuik dalam tapuang. Nan rambuik indak putuih, nan tapuang indak taserak. Apo tu? Rumik ibu apak urang padusi ko kalau kito ndak ati-ati. Asa kajadiannyo sajangka, bungkuak salayang ibu-ibu apak-apak. Baa pulo mangko tulang rusuak Adam yang sabalah kida? Baa mangko ndak tangkurak nan disaik? Baa ko ndak tulang pungguang nan diambiak? Baa ndak tulang tampuruang nan di mungko nan diambiak, Mak? Ado hikmahnyo dalam kaji sadoalahnyo. Panjang lo kaji tu, Pak. Bilo samalam tu. Iyo, bo. Baa ko ndak diambiak tu nan lamak tangkurak Nabi Adam ni saik. Baa ndak tulang rompuang diambiak nan gadang senek. Tapi ado hikmah rasionyo, Pak, tulang rusuk sabalah kida yang disintak. Ndak mau buka kini lah, kito muluik tu. Nah, ruponyo Nabi Adam ko tasintak, inyo ibu apak nampaklah di sampiangnyo seorang wanita cantik. Duduak basimpua jo unjuran, rambuik panjang tagerai, manih bana takah e. Ah, nan kato tu nalah kabake Nabi Adam, "Oi Adam, itulah yang angkau minta salamo ko, yaitunyo perempuan Siti Hawa namonyo." Ah, mandanga takah tu mak Nabi Adam ko pucuak dicinto, ulan tibo sumua digali aia datang. Awak taniaik tu nalah magiah, sanang ati indak kama ka dibaco. Dek malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan, ibaraik maminum aia kalundang, sehat anggoto katujuanyo. Dek saking sanang ati Nabi kito mak, inyo Adam ko. Pengennyo mawai daguak Siti Hawa. Namonyo dek arok den ka buliah, cameh den ka tidak, mak. Lamak tantu mungkin ka manginyam. Ah, ka batakakuan daguak Siti Hawa ko. Sabalun ujuang tunjuak manyentuh daguak Siti Hawa, ibu apak, tibo teguran dari Allah. Hei, dah! Walaupun Siti Hawa den buek untuak ang, tapi tunggu sabanta, nyentuah-manyentuah, nyamah-manyamah sabalun nikah manghalalkan. Ayo, ya. Samo dah, Dam. Mantang ko untuak ang tukang sapu, ya. Oke, baliak, Bu. Mangko nikahlah Nabi Adam jo Siti Hawa dalam sarugo. Allah yang manjadi wali, Jibril yang manjadi saksi, maharnyo basalawaik kabake Nabi Muhammad tigo kali. Bayang mamak jo apak-apak, junjuang kito alun ado lai. Tapi ketika pernikahan Nabi Adam dengan Siti Hawa, yang menjadi mahar ketika itu adalah berselawat tigo kali kabake Nabi Muhammad. Ko santiangnyo junjuang kito, Bapak. Ndak sumbarang urang tu. Ko indak muluik namuah. Alah muluik urang cemen lo. Muluik, gai. Tu iyo. Urang sia nak ka kapuak. Cek nyo sia nak ka kapuak, gai. Kami nak muluik urang, makan-makan ni kami je, Pak. Yo ndak? Dah urang siak je. Kami urang siak kan tujuah panjang je, Pak. Muluik urang abih samba, siak urang salero lah. Urang siak urang salero. Ayam punah dia. Pado urang siak ko, Pak, makan urang tu muluik tu, lado jo kuah se sapunyo. Sia nan manutuah tu mudak. Nan kanai tuduah urang siak. Ako lah paniang awak deh. Iyo, preman, Pak. Nan sia kanai tuduah taruih. Iyo. Sia calon minantu kau, Piak? Urang siak. Oh, anak nak banyak tu, Nyek. Anak banyak. Bangko banyak anak nan siak, baserong taruih je. Ado keceknyo dah baserong, kan. Ado di kampuang ambo, Pak, Buya Dahlan namonyo. Umurnyo kini mungkin lah mendekati 80 lebih lah. Inyo mangaji dulu ku di Lubuak Pandan, jo Buya Angku Saleh Pengka. Salamo ambo kenal jo inyo, lah 42 umua ambo, ya. Alun pernah ambo mancaliak inyo pakai sarawa tu lah. Iyo, baserong taruih nyo, nyo. Pai ka pasa baserong, ka musajik jan dibaco lai. Pai mangaji ka rumah urang, manatu ari, manigo ari, manujuah ari, sampai Maulid Nabi bagai, ndak pernah pakai celana tu. Serong. Baranak ah, ciek. Ciek andaknyo. Padusi. Anak mau tutukuah lah. Ah, kini nyo mamak di Duri nyo samo anak tu kini. Anaknyo dapek minantu urang karajo Caltex. Ah, tu mah alhamdulillah nyo kini di Duri, Pak. Ado urang kini tuduah urang sia ko banyak anak, dek baserong panjang je. Padahal baserong ciek andaknyo. Urang kampuang, Pak, ndak pernah pakai serong dah. 30 nah. Awak siap ka dituduah panjang jo. Ai, ya Allah, minta ampun, Pak. Ah, kito baliak ka kaji baliak. Jadi, mama ayah bapak, setelah nikahnya Nabi Adam dengan Siti Hawa, Allah menjadi wali, Jibril menjadi saksi, maharnya berselawat kepada Nabi Muhammad tiga kali berturut-turut. Mangko sajak katiko itu, ibu apak, sananglah hati kaduonyo, ibu apak, ibaraik paneh tatimpo rinai. Ah, nan kato Allah kabake Nabi Adam jo Siti Hawa, "Wahai Adam dan Hawa, kalian kini lah nikah. Nan sagalo sarugo ko isinyo aneka warna, nikmat dan rahmat. Silakan kalian pakai sapueh hati. Pupuahlah bara takao. Namun, wahai Adam dan Hawa, ciek larangan den, jan cibo-cibo manakok kengkin, la taqraba hazihi syajarah. Jangan kalian dekati batang kayu khuldi." Ruponyo, Pak, dalam sarugo walaupun ado nan disuruah, larangan tetap ado. Di ateh dunia takah tu juo. Ado nan disuruah tu nan lah, ado tu dilarang, eh. Nan ma nan dilarang Allah, yo kito antian. Nan ma nan disuruah Allah, pupuah mambuek sabanyak-banyak, eh. Oh, Nabi Adam, yo. Yo lah dikisai. Sarugo yo katonyo nyo lapan tingkek, Pak. Paniang laweh lai. Arakah lai. Namonyo mamak, takicuah juo kasudahannyo. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawak juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo. Dek lamak rayuan tukang gaduah, ketek batuka jo nan gadang. Dek lamak umbuak rayuan setan yang durjana. Nabi Adam talangga jo pantangan, Mak. Akhianyo baa lai? Iyo juo kasudahan tamakan buah kayu tu, Mak. Atu Ibilih tadi nan baulah. Nan mantak tadi, nan maludahi tadi. Ah, nyo bae maluang-luluang di muka kayu tu. 2 hari 2 malam ndak baranti nangih. Huh. Pasti awak. Sia lah maluluang yo. Malarau yo ni tangiang ni paja. Turuik. Oi, Pak. Ah, nak batangihan. Oi, awak, ambo manangih mamikian nasib kau. Eh, nasib ambo baa pulo? Yo, nasib angkau jo laki angkau nan ambo tangihan. Tamanuang tu satiok awak. Baa nasib kami? Oi, Wak. Oi, Wak. Lai tantu di batang kayu ko. Lai, yo. Baa kayo? Allah ndak buliah naikok kamari. Ah, tu lah rigau. Nan kayu ko namonyo kan batang kayu khuldi ko. Aratinyo kekal. Sia urang nan mamakan buah khuldi ko kaka di sarugo. Tu nan lah ndak pengen doh awak. Tu mangko dilarang kau kamari. Iyo tu. Iyo, tu mangko manangih den. Iyo. Bah, kini batanyo ka awak, pengen kaka di sarugo atau sabanta? Kaka lah, sancak ko nimek tu. Ha, makan buah kayu ko. Astawayo cek. Dijangkau cek. Rak. Dimakan. Sadang lamak mangunyah-ngunyah, mak, nampak dek Nabi Adam. Nabi Adam tampaknyo sadari, mak, nyo jangkau pulo ciek, nyo daruak. Rak. Dek Nabi Adam, ibu apak, tasangkuik inggo rangkuangan. Dilulua raso tak mungkin, diluhan raso tak mungkin, tasangkuik sajo di rangkuangan. Nan Siti Hawa lapeh ka bawah, ibu apak, manjadi kotoran satiok bulan. Ah, mangkonyo ibu apak, kito manusia ko ado tandonyo. Ako kito laki-laki ko jakun. Tanggul, Pak. Siko tasangkuiknyo buah khuldi dulu ko. Ka bawah ndak amuah, diluhan ndak amuah. Sahinggonyo, mak, jadi tanggul sampai kini. Goyang, Pak, jo ondeh-ondeh. Sahinggo ko lamah kini. Lah lapeh ka bawah samo aso nyo, Pak. Akie baliak, Pak, Bu. Dek karano lah sudah mamakan buah khuldi kaduo-duo, nek, tibo tu nan lah, mak. Oi, Adam dan Hawa, iyo bana kalian, waang Dam, dari indak ado waang den adoan. Sarugo nan lapan pangkek den agiah ka ang. Sepi ang sorang dalam sarugo den agiah kawan. Sagalo nikmat yang ado sarugo ko pupuah bara talok mamakan e. Namun ciek larangan den nyo Adam dan Hawa, kalian ndak talok manahan hawa napasu. Nan kini, wahai Adam dan Hawa, kalian lah durako, lah malanggar aturan, lah malawan ka ambo. Orang yang malawan, orang yang durhaka, wahai Adam dan Hawa, tidak berhak tinggal di sarugo. Wahai Adam dan Hawa, angkek kaki kalian di sarugo ko, ah. Wahai Hawa, sahalai banang usah dibaok pakaian sarugo. Luruih pakaian sapataga, cincin buka, mania buka, sutra tanggai, kalian batalanjang gegek tacampak ka tiduia. Baralah nasib bapak Nabi Adam kito jo Siti Hawa. Amak buruak nan mano, Mak? Hui. Babuak nan manuang. Ha, nan ka dipikia nak ka mati-mati je ni. Capek jan carito, Bu. Tacampak ka tiduia. Iduiklah Nabi Adam ko di tiduia, Mak, salamo 1000 taun. 300 taun manangih dek ulah doso. Di sabuah gunuang, Mak, maratok manangih, mato jatuah badarai, manyasali perbuatan salah, sambil mambaca doa. A doanyo, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Rahman, kami lah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Maafkanlah kami, ampunilah kami, ya Allah. Kalau seandainya Engkau tidak mengampuni kami, ya Allah, maka kami termasuk orang-orang yang merugi. Bara lamonyo Nabi Adam ko manangis, Pak, Bu, dek ciek kasalahannyo. 300 taun lamonyo manyesal. Awak lah sakaruang padek kasalahan awak. Lah panuah bilik tigo dek doso, Mak. Ndak pernah manyesali, ndak pernah manangis karena dosa. Ndak ado urang manangih dek doso doh, Mak. Sia urang yang manangih dek doso, sarik. Ado ditangisi urang pusi kini, Mak. Kaduo parah siang, katigo. Nan kecek awak manangis karena dosa. Kiro laki dah 3 bulan ndak pulang-pulang. Dek doso ndak ado lah. Sudah dicilo duian urang. Dibalah tibo rumah jo anak. Anak kecek ka anak, lamak dian yuang. Iyo, Bak, lamak, dian macilok mariang. Dian macilok lamak lah tu. Anak tu nangih tu lah. Ndak ado raso basalah tu, Mak. Bampuk samalam suntuak, mabuak, tidak menangis manusia karena dosa. Kalau sarupo ibu apak Nabi Adam kito contoh, ciek kasalahan, 300 taun nyo manangis ibu apak. Aia matonyo lah model batang aia sakuliliang gunuang tu, ama-ama jo apa-apa. Akhirnyo baa lai, dek karano lah diampuni Allah dosanyo Nabi Adam, mangko mulailah Nabi Adam ko mancari kekasihnyo. Sia tu? Siti Hawa. Sebab manusia nan duo ko nyo terpisah tacampak ka ateh dunia. Nabi Adam talantiang ka India, Siti Hawa ibu apak ka negeri Jeddah. Ah, mangkonyo cari-mancarilah urang nan baduo. Dek yakin Adam mancari, dek saba Hawa mananti, yang pada akhirnyo basuo juo kasudahannyo. Dima basuonyo, Mak? Nabi Adam jo Siti Hawa ko di Bukik Jabal Rahmah, aratinyo Bukik Kasih Sayang. Dima lataknyo? Di Makkah tu Mukarramah, ibu apak, Bukik Jabal Rahmah tu, ah. Alah sudah bapaluak-paluak Nabi Adam jo Siti Hawa. Deh, Hawa. Yo, Dadam. Deh, Pi, anak kecil den ko lah ka basuo awak lai. Nan kato Siti Hawa, deh, Dadam. Ambo takah tu lo. Nan kecil ambo yo lah putiah aso, ambo ka balaki, ambo urang laki-laki ndak ado. Yo, wakatu tu urang baduo tu, yo. Siti Hawa sorang, Nabi Adam sorang. Kini amak-amak bauntuang ko. Mati laki awak banyak ganti. Bapak takah dio. Manga mati? Dalam babini ciek, isi tambah tigo lai. Nabi Adam dak fair, Pak. Baa ka tambah awak sorang je. Siti Hawa sorang je, nyek. Ah, tu lah mamak jo bapak. Ah, sudah batamu bapaluak, manangi terharu, Mangko mulailah Nabi Adam ko mansyukuri nikmat Allah, mangko dilaksanakanlah sumbayang subuah dek Nabi Adam. Sumbayang subuah Nabi Adam duo rakaat, ibu bapak, tando mansyukuri nikmat Allah. Jadi, sumbayang subuah ko pardana mambueknyo amak-amak adalah Nabi Adam, dek karano nyo mansyukuri nikmat Allah, 300 tahun berpisah dengan istri yang tercinta. Amen subuah ko, Nabi Adam nan tukang buek ko, Pak. Cek subuah bayangnyo duo setor lai. Tu lo ka pade, Pak. Awak kan lobo. Limo wakatu tutuah kalimo tu. Nabi Adam cek subuahnyo. Luhua setor lai dah. Sarna. Cek subuah, Mak. Sumbayang subuah duo rakaat, Mak, mangko duo rakaatnyo ibu bapak. Yang pertama adalah untuk mamukak pintu rasaki siang. Rakaat nan kaduo untuk mamukak rasaki malam. Orang yang rajin solat subuah, rasaki malamnyo akan tabuka, rasaki siangnyo akan tabuka. Alai, mangkonyo duo sumbayang subuah ko rakaatnyo untuk mansyukuri nikmat Allah. Angok awak cuman duonyo. Kateh ciek, ka bawah ciek. Orang yang solat sumbayang subuah rajin, ibu bapak, mangkonyo mansyukuri parnapasannyo. Orang yang rajin solat subuah, mangko tainda dari panyakik sasak angok. Ko indak, mudo lah mambuih. Au. Subuah pamaleh. Mun dah sato gai. Lain dah sato lah pukua 8. Lah manyonjak tu baru subuah, subuah. Tangah di batanggang, bagadang tangah malam. Aku sumbayang subuah mamak jo apak-apak. Sampailah Nabi Adam ko bakambang biak, anak lahia taruih. Kanduangan Siti Hawa ko duo taruih isi. Kulo ka padek, Pak. Doso lah diampuni Tuhan Allah, rahmaik mancucur lai. Tiok baanak duo taruih. Ha. Awak mak manangih ka Tuhan Allah, mamintak namuah pianak. Deh, anak Tuhan Allah. Dah kini lu nyo dah. Nah, Siti Hawa duo. Sakali manganduang duo. Tino sikua, jantan sikua. Buah nak bali jantan tino nak, laki-laki ciek, padusi ciek. Duo taruih mah. Sampailah perkembangan Nabi Adam ko anak dinikah dengan anak. Tapi indak buliah ciek kandungan doh. Jadi perkembangan manusia di zaman Nabi Adam tu adalah anak sama anak dikawinkan atau dinikahkan dengan syarat tidak boleh satu kandungan. Sampai bakambang biak, mati Nabi Adam ko usia 1000 tahun. Nur Muhammad tadi wapak, bapindahlah dari Nabi Adam kabake Nabi. Ah, kaduo Nabi. Nabi yang kaduo? Nabi Idris. Mati Nabi Idris, pindah kabake Nabi Nuh. Sahinggonyo Nabi Muhammad mangatokan, "Bismillahirrahmanirrahim. Ana yanqulani ila taharati ila zakiyati." Ah, baso awaknyo nan kecek Nabi, ambo salalu berpindah dari nan suci ka nan suci, dari nan barasiah ka nan barasiah, ambo salalu pindah, nan kecek Nabi Muhammad. Baa maksudnyo Nur Muhammad ko pindah-pindahnyo dari nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul ka rasul? Bara banyaknyo nabi dan rasul, yaitunyo sabanyak 124.000 urang banyak. Dak sangenek doh, Pak. 124.000 urang banyaknyo nabi dan rasul. Kemudian disariang, diindang, ditampin tare, dipiliah tak ciek-ciek, diseleksi oleh Allah. Nan 124.000 urang ko mak dapek 313 urang. Iko yang manjadi rasul. Nan 313 urang ko diindang, ditampin tare, dipiliah tak ciek-ciek, diseleksi oleh Allah. Dapeklah 25 urang. Itu yang manjadi rasul pilihan. Dalam Al-Quran namonyo sadonyo, Mak. Wajib dapek di apak-apak jo amak-amak nan 25 tu. Seandai tak dapek di kito, kito dihukum berdosa. Wajib hukumnyo kito manghafal, mangatahui nabi nan 25 urang tu, Pak. Ni dapek awak ni. Hui. Ni dapek awak nabi 25 urang. Ha, tu iyo tu. Oh, indak. Bintang filem India apa dia? Shah Rukh Khan, Salman Khan. Heh, Anita Macan. Tibo di polisi, Preity Zinta. Kajol. Ya, awak buya ko banyak apa-apa. Ndak urang Islam juo kapia, gai. Ibu, kalau saisuak mangkonyo apa, Pak, Nabi 25 tu kan do syair Nabi 25 Rasul tu. Apa bunyi syairnyo? Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini. Manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namanya terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di dalam surga pernah bertempat, di atas langit pun bertempat. Katigo Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, perintah Allah, Tuhan yang sungguah. Tigo gunuang. Dibaco 25 abih inyo. Nah, jadi buliah Nabi tu lai. Ado syair, Pak, sampai terakhir Nabi Muhammad. Mangkonyo urang saisuak tu, Nabi 25 tu apa dalam kapalonyo. Urang kini ndak apa dia tu. Kanapo? Mangaji ndak ado nan badendang lai. Rukun syarat tak ado nan badendangan. Paduan rukun syarat tu, Bapak, kaji untuak didendangan, paham ka kito cari, Ibu jo Bapak. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Jadi, baa lai. Nan 25 ko disayang lo, Mak. Dapek limo urang. Ulul Azmi namonyo. Nan limo urang ko disayang lo caliak, Mak. Dapek ciek lai. Sia nyo? Yaitunyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. King of king beliau di bapak-bapak. Mangkonyo Nur Muhammad ko nyo bapindah-pindah. Terakhir berpindah Nur Muhammad tu, Ibu Bapak, kepada seorang pemuda di negeri Mekah. Nabi bukan, rasul pun tidak. Hanya manusia biasa, Ibu Bapak, yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Dasarnyo, pada awalnyo Abdullah ko, Pak, masuak Nur Muhammad ka batang tubuahnyo. Bacaliak dalam kitab, pada suatu hari Abdullah ko lalok yang sangat nyenyak. Di dalamnyo katiduran, Ibu Bapak, bamimpilah Abdullah ko tadi. Mimpi baliau, nan dunia atau bumi ko terbelah dua, Pak. Kapiang dunia. Di balahan dunia kalua cahayo yang sangaik tarang, kamudian cahayo tu mambubuang ka udara. Tibo di udaro, Ibu Bapak, pacah cahayo ko tadi. Nyo sinari alam sajak matoari tabik sampai matoari terbanam, sajak di utara sampai ke selatan. Kemudian cahayo tu mangumpul kembali, mambulek sagadang talua, amak-amak jo apak-apak. Kemudian cahayo tu turun ke permukaan bumi, masuak ka nagari Makkah, kemudian masuak ka rumah Abdul Muttalib, kemudian masuak ka rumah Abdullah, dan masuak ka dalam batang tubuah Abdullah nan sadang lamak lalok di ateh rumah. Urang takajuik. Mimpi, cahayo masuak ka badannyo. Pagi-pagi dilaporkan ka ayahnyo. "Ayahanda, iyo Dullah, malam ambo mimpi." "A mimpi ang?" "Rasonyo, Yah, dunia ko kapiang. Kalua di balahan dunia ko cahayonyo sangaik tarang. Naiak ka udaro, pacah tibo di ateh, kemudian panuah alam ko dek sinarnyo. Kemudian mambulat, turun ka bawah, masuak ka nagari Makkah, dan masuak ka dalam badan tubuah ambo, yah. Ati tu, yah. Buek tu elok tak? Nan kato Abdul Muttalib, "Oi, Dullah, hebat mimpi ang. Suatu kejadian yang luar biasa. Ndak buek gitu lah." Yo nah, yah, cameh ambo. Alun nan kan cameh. Tanang sajo. Sajak bamimpi, Abdullah ko ibu apak barubah batang tubuah. A nan barubah wajahnyo. Sangaik gagahnyo Abdullah ko sajak bamimpi Nur Muhammad masuak ka batang tubuahnyo. Sainggonyo dek kagagahnyo Abdullah mak paniang wanita je. Nan gadih, nan marando, nan gaek lah ampiak mati, anak-anak takah tujuah. Sainggonyo urang padusi di nagari Makkah tu mak mabuk tergila-gila kabake Abdullah. Satiok ari datang urang ka rumah Abdullah mak mananyokan Abdullah ka lakinyo. Cuman Abdullah ko malengah panjang je. Satiok nan datang ditulak e. Tibo nan putiah barasiah ndak. Tibo nan kamek no. Tibo nan itam mangabuik, itu nan indak bana. Iyo, kadang-kadang mak urang di Arok ko kan lupo jo badan. Lah jaleh awak ndak ka mungkin rasonyo, tapi aso ka iyo lo. Ah, cubo lah, ha. Bara banyaknyo mamak satiok ari ko urang padusi ka rumah Abdullah ko, ha? 10 urang ndak putuih tu ari tu. Manga tu mananyokan Abdullah ka junjungan. Cuman Abdullah ko ndak ado nan balasi ati dah. Tanyo dek ayah, "Dullah." "Iyo, Yah." "Baa angkau nan sabana e ko? Lah sabanyak tu urang padusi kamari mananyoan. Ndak ado pangan anak bini gai?" "Ndak." "Sabanyak tu nan tibo ndak ado katuju dek ang?" "Ndak doh, Yah." Paling normal ang. Antahlah, Yah, malai yang dibusi lah. Akia baliak, Mak, nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah, kalau memang pangana ndak ado iduik barumah tanggo atau berkeluarga, nan kini ancak tinggaan kampuang halaman nak kanduang. Sebab ayah yakin dan picayo, kalau di rumah juo angkau, wahai Abdullah, urang padusi silih berganti datang kamari, malu awak buruak cando dipandang masarakaik, sementara angkau ndak amuah berkeluarga doh. Ancak pai marantau. Kalau lah pai marantau, wahai Abdullah, urang padusi ndak ado datang kamari lai." Nan kato Abdul Muttalib, kato Abdullah, "Kok iyo gitu kecek ayah, jadi pando ambo bini bialah ambo mantau." Ha. Cubadak tumbuah sabari, jaguang nan samo ditugakan. Sayang di anak dipatangi, sayang di kampuang tingga-tinggaan. Karakatau madang di ulu, babungo babuah balun. Marantaulah bujang dahulu, kok di kampuang paguno balun. Wahai para generasi muda, iduik di tangah kampuang, kato kito alun ka badanga. Parangai nyato tak diikuik, tinggaan kampuang halaman ko labiah dahulu, cari alimu pangalaman di kampuang urang. Iyo ndak? Ko indak? Amuah karajo pemuda di kampuang PLN. Ah, tu, pamadik labuah nagari. Duduak di lapau sampai pukua 3 parak siang, main chip. Ah, chip nan batatakan. Bara dapek? Etuang pitih 4 miliar, 5 miliar. Ah, gadang usaho 5 miliar, bah. Ah, pitih rokok mintak jo ka amak. Ah, lah palasik gadang. Ambo tamanuang bawa patamo. Iyo, bah. Ambo tamanuang bawa. Awak alun tahu itu leh. Iko ajo ko bayo bisnis bia. Ado jo. 10 miliar. Ah, tu. Ayo, eh. Ah, bayo, Mak. Chip. Chip 4 miliar, 3 miliar. Alai batan ape itu tatakan tu. Jadi, amak-amak jo apak-apak, maso abih, tapi ndak ado aratinyo. Masa depan pemuda banyak yang hancur. Mangkonyo, amak-amak, kalau ndak ado paguno di kampuang kito nan mudo-mudo, marantaulah awak. Tinggalah kampuang halaman awak, cari pangalaman di lua, tuntuik ilmu amak-amak jo apak-apak, sudah tu kito pulang ka kampuang halaman awak. A namonyo marantau ka tanah jauah, ganti malateh di ateh utan, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang, batambah laweh Minangkabau, ditangkok balam nan lia, nan jinak indak ka kama. A ko mangkonyo awak marantau. Alhamdulillah, takah tu lo, Pak. Tau lai. Mini kaha di mini kau. Kami. Tinggalah kampuang, tinggalah nagari, tinggalah tapian sarato induak jo apak. Berangkat Abdullah meninggalkan negeri Mekah. Berkelana atau mengembara amak-amak. Pada suatu hari, alun lapeh ibu-ibu apak-apak perjalanan daripado negeri Mekah lai doh. Abdullah ko panek dek bajalan. Karano panek ibu-ibu apak-apak auih tibo, minum Abdullah ko tadi. Apo aweh Abdullah, Pak? Lah sudah minum, Abdullah ko tadi malengah arah ka kida. Lengah salengah, Pak, nampak urang padusi cantik jelita. Tasirok darah di dalam. Sau. Ko darah kapala sau ni. Tamanuang Abdullah ko. Sia lo lah urang padusi. Lah sabanyak tu urang padusi datang ka rumah den, alun ado nan tasirok darah den. Oh, iyo babayo juo payah tu. Alin mua ni dipakai ko. Lain nak pamanih ko. Olah kanai doa den ko. Minyak aku silinang-linang talatak dalam kuali. Mungko aku balinang-linang bacayo bulan matoari. Cayo Allah, cayo Muhammad, cayo Bagindo Rasulullah. Barakaik kalimah la ilaha. Aduh, Pak. Kok kurang-kurang laku, Pak. Pak nan mudo-mudo, eh. Kito nan mudo-mudo kurang laku, ah. Ah, bali minyak satakon ciek. Datang ka ambo. Ambo aja doa tadi. Ah, jadi minyak satakon tu, Pak, maambiaknyo jo jari tangah tu. Bapalik jo jari tangah, bagisa ka tapak tangan. Putanyo mah deko. Sudah diputa, mak, doa dibaco di lapiang ka muko. Tak. Kalau ndak bakilek mungko apak dio, tinju muncuang tu. Iyo, takah tu jaminannyo. Kalau ndak bakilek wajah awak dio, tinju muncuang tu. Baru tuang ai. Iyo, Pak. Ah, tu doanyo, Mak. Doa pamandi, Mak. Paralu tu. Awak urang galanggang karami ko pamandi tu paralu. Sanangnyo ti urang lewat lah, Mak. Ha. Ko indak, kan awak gagah tapi mangkuruk tekon caliak. Ah, ni sisiak ni dipakai, eh. Muak je nan caliak. Ni gagah putiah barasiah. Awak buruak tamani, tapi nak sanak, ndak pueh mato mandang. Adi marah si opak doa tadi. Datang ka pondok. Pi basarek, Pak. Iyo. Minyak satakon. Kita lanjutkan. Jadi, amak-amak, Abdullah ko tadi sudah mancaliak wanita tu, darah tasirok dalam dadonyo, jadi pertanyaan dalam hati, siapakah wanita itu? Kemudian, ndak dipaidan mana doh. Alah, padusi, gai. Balak tah. Awak ka tanayo deh, nyeh. Kandak e sabuah. Alah mintak cincin galang lo. Alah mintak cincin galang umah lo ni. Alah baumah oto lo. Malak tah. Cak di bujang je lai. Pitih tu sorang je. Ha, tu ndak bini bagini. Banyak. Ah, tu ah. Mangalo awak ka takuik manyuruang. Ambo lah takuik lah, Pak. Ado lah. Agak takuikan sakinyo ado lo tu mah. Ado pao, ado kaki. Ado sawo, ado saki. Putiah pao mak, putiah kaki. Putiah sawo, abih saki. Nah, kan kito basawo. "Fa iza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard." Apabila sudah melaksanakan salat subuh, bertebaran di permukaan bumi. "Wabtaghu min fadlillah," maka tuntuilah, carilah, kata Allah, kurnia-Ku. Banyak rahmat den taserak di muko dunia ko, carilah dari kalian, kata Allah. Indak. Lalok tigo ari. Yo. Batanggang laki pukua 4, Mak. Lalok tibo rumah jago pukua 10. Alah dulu-dulu ayam mancatok pado awak. Kecek saki maha, maha nah saki dah. Jaleh awak lalok tigo ari tu dulu ayam mancatok pado awak. Ah, langkah baco. Taruih. Abdullah ko malanjutkan perjalanan mangambara. Lah sakiro 20 langkah maninggakan tampek duduak tadi, diimbau-imbau lah dek suaro, Mak. Tapi suaro sajonyo, badan tak nampak, antah sia ko lah nan maimbau. "Oi, Abdullah, barantilah sabanta!" Pamanuang tu lah. Ya lah, imbau. Tak ado urang mah. "Oi, Lula! Tampek angkau baranti tadi, angkau malengah arah ka kida, angkau mancaliak wanita cantik. Wahai Abdullah, wanita itu adalah calon istrimu, temanmu, mitramu, sahabatmu dari dunia sampai ka akhirat. Wahai Abdullah, wanita itu namanya adalah Siti Aminah." Wah, Minah tu. Patuiklah barasiah darah dalam. Punyo awak nan tacaliak. Iyo. Dek kaba takatu nan tarang, Pak, Bu. Abdullah ko babaliak awak panabangan. Nan tujuan tadi pai marantau maninggaan kampuang halaman, dek karano ndak buliah daya di kampuang. Akhirnyo mandanga kaba takatu, babaliak awak panabangan. Pulang lai. Dan mini lai nyo. Tibo rumah tacangang ayah, eh. "Oi, Dullah. Ba mangko pulang ka baliak, pai marantau." Ha, tu lah daya. Salamo ko ayah lah risau mamikian ambo. Rusuah bana ati ayah kalau ambo ndak mini. Tu ba, nan kini wahai ayanda, ambo pulang buyo ka mini lai. Oh. Tu patang ko kareh nah tiang ndak mini. Antahlah ayah. Salamo ko ambo alun pernah manampakan nan katuju di ambo lai. Nan patang ayah ado nampak di ambo. Urang padusi tu alun pernah datang kamari lai. Ruponyo Aminah ko paknyo mangaleng-ngacang. Kalau rasaki ndak kama-kama doh. Rasaki anggang ndak ka tacotok dek balam doh. Rasaki punai ndak ka dimakan alang doh. Ha, ni saba yo nyo. Awai Abdullah, sia urang padusi nan katuju? Wahai ayanda, bungo satangkai di nagari Makkah ko, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Pandangan ambo tatumbuak kabake wanita yang bernama Siti Aminah. Kok iyo ayah pengen baminantu, capeklah ayah tanyoan Aminah tu ka ayah, eh. Abdul Muttalib angek ati. Ini panatinyo biniang tu lah. Ngantengan den dah. Rumah ang pusi kamari. Lah buek cando di cilurang. Biniang yo bini ti yo urang tu. Buya ka takah ko nyo. Saki ndak ka kama doh. Lai rajin mancari sakik doh. Yo yah. Pailah yah lai. Tamui ayah Aminah tu. Oh, buluih dah kok. Pai mamak, capek jalan carito, tibolah Abdul Muttalib di rumah ayahanda Siti Aminah yang bernama Abdul Wahab. Kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan di jalang. Wahai Abdul Wahab, Ambo punyo anak laki-laki, angkau punyo anak padusi. Kok baitu, baa? Kito partemukanlah anak awak, inyo lah patuik kito partemukan. Kok Aminah namonyo ibaraik siriah lah patuik naiak junjuangan. Nan Abdullah ibaraik kudo lah patuik bapalano. Nan kato Abdul Wahab, pucuak dicinto ulan tibo, sumua digali aia datang. Lah lamo di ambo taniaik, baa mangko talambek Sutan tibo. Iyo. Akhirnyo, Mak, capek jalan carito, batunanganlah Abdullah ko jo Siti Aminah. Tunangan lah lamo lah, Pak. Wang kini kan 4 bulan satahun je tunangan. Suangin. Namonyo urang mah, banyak carito, sia tu minantu. Sanu tu, ah, karajo, eh. Tukang abang sugaunyo. Oh, anak nak banyak. Nan lain lah, nan lain lah. Wang kini, Pak, dahulu rabab nan batangkai, kini langgundi nan babungo. Dahulu adaik nan bapakai, kini kepeang nan baguno. Urang mancari calon minantu, pitih tanyo lu. Di ma karajo, eh? Di Bank BRI. Di Padang Panjang pabuah toko, eh, anam. Di Pakanbaru pabuah toko, eh, tujuah. Kok itu calon minantu, cerah masa depan. Oh, lai sumbayang ndak paralu. Lah sunai rasu nanti. Ako ah. Anu, Pak. Kepeang. Ai, ko agiah urang ko ado, Pak. Tapi ko jan diagiah urang. Ha. Ko ado lo ko iko diagiah ka kawan. Ado bajabu darah di muncuangnyo. Tubo lo. Ah, jadi mamak jo apak, capek jalan carito, sudah tunangan nikah lai. Ah, sudah nikah, wakatu pernikahan Aminah dengan Abdullah di nagari Makkah, kaba pacah dalam nagari, taserak berita dalam kampuang, bahwasonyo Abdullah Siti Aminah ibu apak lah tabuah tali pernikahan. Gabalanggang mato urang banyak, basulua jo matoari. Kok katonyo lah malangkeh lai tujuah pangkat tercatat di Lauh Mahfuz. Ka bawahnyo lah mahujam pitalo bumi, lah talewa dalam nagari. Ibaraik puntiang lakek ka ulu, ka tangga raso tak mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Ruponyo, mamak, nagari Makkah ditimpa musibah yang sangat dahsyat. Ah, dahsyat yang malanda nagari Makkah. Urang padusi mati mandadak 200 urang. Bayang, Pak. Wakatu mandanga Aminah nikah jo Abdullah, urang padusi mandadak mati 200. Takajuik jantuang, eh. Oh, mati. Oh, balaki udah Abdullah, eh. Babini udah Abdullah, mati, eh. Ado lo mamak, urang padusi di nagari Makkah, ibaraik karakok tumbuah di batu. Iduik sagan mati tak namuah. Ado nan frustasi mah, ado juo maambiak jalan pinteh. Daripado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Pado mancaliak Uda Dula jo Aminah jalan baduo, paik ati deh. Baambiak tali mah. Ayo marasai masarakat di Makkah. Ado jo nan saba, Mak. Sia nan saba mananti katiko itu bacaliak dalam kitab, seorang wanita cantik, Mak, usianyo 7 tahun baru. Ruponyo anak ngenek kanai ati jo ka Uda Dula. Cang, Mak. Iko sejarah nan jarang-jarang dibuka urang, Mak. Ah, mangkonyo Maulid Nabi iko, iko nan sabananyo kito cari carito yang seperti iko, wah. Bukan hanya sekedar peringatan. Ado lo kadang-kadang kan hanya peringatannya. Peringati Maulid Nabi, ceramah senek pakaro Nabi lah, carito den jak ka nan lain lai. Ma lai? Irak jo Iran. Bah Jokowi kini. Ha, politik lah masuak lo. Jadi, nan Maulid Nabi ko, Mak, iyo mancaritakan parjalanan Nabi ko, Mak, sajak nur sampai nyo batubuah. Ako nan Maulid Nabi, Mak, Mak, jo Apak. Ah, mangkonyo urang badikia tu, itu nan dibaconyo. Cuman kito ndak ngarati dah. Piaman badikia no, ayo, Pak. Mau sakarang ko rilianyo. Atau piaman badikia dah, Pak. Awak kini cuma tu. Ah, ni baco lansia ngengeng nak katantuan je. Aduh, nak kecek bakuai, kan. Lah bakuai lu lansia masajik. Inyo ndak mangarati dikecek nyo lansia nak bakuai. Padohal nyo mah, "Assalamualaika Zainul Anbiya'i. Assalamualaika Asqal Asqiyai. Assalamualaika Asbiyal Asbiyai." Itu nan barikian mamak jo apak-apak, dek kito ndak mangarati cemooh tibo. Iyo ndak? Ako nan ngarati antok sawah. Nan ngarati baraja. Alah, dia ndak lamuah baraja. Awai kecian nan dibaco lansia. Ha, tu kampuang ambo tu. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Akhirnyo baleh, Mak. Saurang wanita baumua 7 taun, Mak, maratok maluluang lo, eh. Sia namo wanita ko, Pak, Bu? Siti Khadijah. Ruponyo Khadijah wakatu itu, Pak, umuanyo 7 taun baru. Katiko Abdullah nikah dengan Siti Aminah, maratok maluluang rumah, eh. Wah. Anak kato, "Eh, Khadijah! Manga maluluang juo?" "Baa ko ndak lo, Yah, oi, Uda Dullah lah babini." Tu babini tu manga lo nyo, awak kanai ati lo ka inyo. Aro ngeneng baru. Oh, Ayah, oi, nan ngenek ko bisa gadang lo, wo. Akia lai, manangih maratok juo, Mak, mamana lah Khadijah ko ka ayahnyo. Oh, Ayahanda, mamana denai sabaleh jo kapalo. Anta awak kini ka rumah Uda Dullah. Mangangkek. Pokok anta awak. Diibokan anak, Mak, bantang Khadijah ko ka rumah Uda Dullah. Tibo rumah Dullah, Mak, mangecek Khadijah ko tadi. Oh, Uda Dullah, malang bana nasib awak. Awak cinto tadorong, kasiah talampau, tapi jodoh nan indak ado, Uni Aminah nan bagadang. Oh, Uda Dullah, ko ndak dapek lantaknyo, lantiaknyo. Ko ndak dapek kakaknyo, adiak juo. Seandainyo Uda Dullah memang tak ado jodoh di ambo, tibo anak Uda ka ambo nanti juo. Akolah apak-apak mamak, Khadijah ko saba manantinyo. Mah anak Abdullah dapek dia. Iyo, Bu? Sia anak Uda, anak, eh? Sia anak Abdullah ko? Ako mamak Nabi Muhammad. Atu mangkonyo Khadijah ko, Pak, usianyo wakatu 40 tahun, Nabi Muhammad 25 tahun baru. Ah, sajak di ayah diintai dek Khadijah, Mak, takah tu bana yakin deh. Oh, indak, alun di ma lah patah sangai. Ana ungkin deh. Ah, ndak jodoh nyo. Nyo kayo, nyo ancak. Dah, Mak, awak ko gigiah. Ibaraik buah ditunjak. Ndak mau tunjak pungkang, ai. Indak mananti garak Allah je malam. Ah, nyo bausaho asenyo. Ah, Khadijah ko mama jo papa. Akhirnyo batobek ati Khadijah, ibu apak sanang dalam ati. Ah, kok takah tu, ai Khadijah, memang jodoh ndak ado. Nan kini kito untuang nan manyudahi. Ako mah Uni Aminah yang mandapekan. Ah, sudah itu, Mak, berpindah lo lah nan Nur Muhammad daripado Abdullah pindah kabake Siti Aminah. Alai, karano Nur Muhammad ko lah pindah kabake Aminah ibu apak, nan Abdullah, Nabi Muhammad dalam paruik induaknyo 18 ari umuanyo baru, nan Abdullah mintak izin ka bininyo. Aminah, iyo Uda. Kini kito kan lah iduik barumah tanggo. Uda sabagai kapala rumah tangga, di kampuang ndak ado usaho ka Uda kakok. Parak tak ado, ladang nan jauah bana. Kok baitu baa, wahai Minah, Uda minta izin pai marantau. Deh, Uda Dullah. Ka kama Uda lai? Salamo ko awak sorang, laki-laki ka sorang lo baliak. Jadi Aminah ko paknyo sabatang kara lo ko nyo. Nyo anak tungga bagiliang lo ko, kakak tak ado, adiak tak ado. Salamo ko sorang, kini ka sorang lo baliak. Nan kato Abdullah, nyo baitu mah Aminah. Demi masa depan awak, kok nyampang ado razaki anak bigi tu nan lah, masa depan anak kito baa. Tuntuang pai Uda marantau, tapi jak juo tanah tapi barubah nasib kito. Sarahkan sajolah untuang ka nan satu. Kieh capek jan carito, Diizinkanlah Abdullah ko pai marantau, Mak, ka tanah jauah. Dilapeh dengan untaian air mata ibu apak, jatuah baserak aia mato, jatuah ka dado. Dilapeh di janjang, Mak, "Selamat jalan, Uda Dullah." Nah, kato Abdullah, "Oh, istriku yang tercinta, selamat tinggal. Tauntuang Uda barubah nasib, tibo di kampuang banyak kepiang awak." Ha, tibo di rantau, Pak, Abdullah ko tadi, tujuan awak pai marubah iduik, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, nyatonyo kahandak Allah lain. Tibo di rantau, Abdullah ko jatuah sakik. Sakik, kironyo, Mak, sakik mambaok mati lo. Aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manyapuik, mananam datang mancabuik, indak dapek bakato awak doh. Akibat lai, 18 ari Nabi awak, Pak, dalam paruik Aminah, ayahnyo lah mati. Dikuburkanlah Abdullah ko ibu apak di Abwa, antara Makkah dan Madinah. Dikirim surek pulang ibu apak dari rantau, diterimo dek Abdul Muttalib, mintuo dek Siti Aminah, ayah dek Abdullah. Abdul Muttalib angek ati, surek dari rantau anak mangirim ko esel, pitih ka mano ko mantau. Kironyo, Mak, surek duka. Tamanuang Abdul Muttalib, Pak, mangigia tangan mambaco surek. Ah, nan tabayang dek Abdul Muttalib minantu Siti Aminah. Deh, baalah minantu den. Kok nyo baco surek, antah apolah nan ka tajadi. Sampai bilolah surek ka dipacik, ka ditahan, ndak ka disampaikan kabake minantu. Kini, Mak, dikaren jo ati. Tamui Aminah, diagiahan surek. Sabalun surek diagiahan, diagiahan nasihat Aminah ko. "Oh, Minah." "Iyo, Yah." "Iko surek dari rantau, Mak. Jan manangih lo beko ndak, kalau angkau baco." "Ndak, awak ndak kanai nangih gai doh, Yah." Ruponyo dibukak surek, Mak. Ruponyo surek duka. Suami awak maninggal di rantau urang. Manggigia, Mak, jatuah surek dari tangan. Ndak tangguang ka ibo hati Siti Aminah doh. Baru awak balaki, baru laki lah mati. Di awai paruik dayuang, alang lah siang nak. Oh, ya, ya. Ako Aminah, Pak. Nasib mujua jo uni-uni ambo di balakang. Lah salapan anak nan kito lain, sampai kini laki ado jo baru. Yo ndak? Indak manangih lah, mah. Ah, gai tangian. Kok di rantau nan laki awak, Mak, lai balaki. Pulang sakali 3 bulan nan laki, lai balaki jo namo itu. Aminah ndak ado lai. Panganduang tu. Alah ka ibo ati, Mak. Capek jalan carito, namun Aminah ko ibo apak, inyo ndak lo sadar dalam nyo manganduang tu. Nur Muhammad dalam kandungannyo ibo apak ndak taraso dek Aminah ko masonyo hamil. Beda yo, Wak? Ah, tu dalam kitab Safa Anam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Hamalathu ummuhu Aminah tu falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Rawi pertama dalam kitab Safa Anam. Ah, baso awaknyo, Aminah wakatu manganduang Nabi Muhammad, indak maraso barek, indak maraso padiah. Indak ado paruik maleo, indak ado kapalo paniang, indak ado batuka salero doh. Kalau uni-uni ambo manganduang ka bagai macam parasaian. Paruik leo-leo, kapalo sakik, salero batuka latak, nan busuak keceknyo arun, nan arun keceknyo busuak. Asok nasi busuak, asok ubek nyamuak arun. Nah, asok nasi busuak. Ubek nyamuak arun. Alah, alah, leh. Ah, kadang-kadang mah bareh bamasuak ka dalam kantong babaok ilia jo mudiak. Urang padusi tigo manganduangnyo. Ado buntiang jawi, ado buntiang kabau namonyo. Ado buntiang kuciang namonyo. Ado buntiang harimau namonyo. Kalau buntiang kuciang mak lalok di bawah meja. Kalau guntiang kabau makan tiok sabanta. Kalau guntiang harimau mangarengkang. Di rumah uda e bangih, pai udanyo berang mah. Nan Siti Aminah tidak pernah merasakan yang seperti itu. Bahkan Aminah tidak sadar masonyo lah manganduang. Sia yang ingin tahu nyo manganduang lai, Mak? Nabi. Sia tu, nan kato Aminah. Laki-laki tadanga di ambo, ambo padusi. Ai lah malam, ambo ndak balaki doh. Nan kato urang tibo, "Ai Minah, ambo ko Inyiak Adam ko mah, Minah." "Oh, Inyiak. A kaba, Nyiak?" "Kaba elok. Wahai Aminah, angkau lah hamil 1 bulan. Yang angkau kanduang, wahai Aminah, bukan manusia sumbarang. Manusia pilihan. Nyampang kok lainyo ka dunia bisuak, wahai Aminah, tolong kasih nama Muhammad." Tu mangko Muhammad namo e, Pak. Dia duo nan teka tu. Wakatu amak-amak manganduang dulu, tibo 50 ka awak. 50 siko ulo amak kiramaik, kan? Yo ndak? Wah, kubua siko mak 200 taun umuanyo. Kiramaik sangaik, salawat dulang inyo penciptanyo. Yaitunyo manendangkan ibu bapak irama dengan talam, mambawa urang ka agama Islam, tapi dayo dengan nyanyian suara yang merdu. Oh ala, iyo ala, ala iyo olah Tuanku, Urabi iyo Muhammad, zaman itu olah urang ni, imaka usala bana baliau Rasul olah kuning ipah. Bo tukang salawat, Pak. Kalau baturian, kalau lah bisa uleh. Yo, Pak. Sia tukang ciptakan salawat dulang? Uwai 50 ibu bapak, 200 taun umuanyo. Ah, gunonyo pambali buek salawat di uwai awak ko, Pak, Bu, mangko banamonyo uwai, inyo urang 50 kota ibu bapak. Ah, uwai 50. Nyo urang siko nak. Ah, mangaji ka Payakumbuah. Ah, dapek gala uwai sinan. Jadi, mamak jo apak-apak, anak muridnyo nan paliang dakek jo baliau di Padang Magek, pandang kuburannyo, yang banamo Angku Galagah. Jadi, Angku Galagah tu, ibu apak, masyhur gala baliau, Angku Cukua Kapalo Sabalah. Ba mangko cukua kapalo sabalah nyo, Mak, Angku Galagah ko. Bacukua kapalo dari pagi sampai patang sabalah nyo, Pak. Ba mangko sabalah kapalonyo tacukuanyo, Mak, dari pagi sampai patang, sumbayang luhua jo asa barantinyo. Karano katiko urang manguntiang rambuiknyo, ndak talok rambuiknyo kanai guntiang, mangaluik mato guntiang. Kiro balai, yuang, yuang. Ku sonta lo. Den lupoan tu lah sonta lo ah. Jadi, katiko rambuiknyo ndak talok kanai guntiang, sadang mangingat Allah. Jadi, Angku Galagah, anak murid di Uwai 50 ko, makripatnyo yang sampai kapado Allah, katikonyo mangingat Allah, jangankan kuliknyo nan ka luko kanai pisau, rambuiknyo ndak putuih kanai guntiang, mamak jo apak-apak. Ah, sainggonyo nyo kecek ko, nyo tunggu talok. Ah, ambo lupoan tu lah, lah. Dilupoan tu lah, putuih rambuiknyo kanai guntiang. Sabantanyo, Pak, lah takadang tu lah, lah mangaliak guntiang dia. Sabanta-sabantanyo lah mangaliak guntiang dia. Akhirnyo lah pada satu hari, sadang asiak-asiak manguntiang rambuik, mamak, tagak tu pun gayuang-gayuang, bangun tak? Diambiaknyo rumpuik, mamak jo apak-apak, disungguiannyo ka ikua jawi. Tamanuang kampuang. Lah gilo buya. Ikua jawi disumbiak jo rumpuik. Ruponyo amak-amak manyalamaikkan urang pulang dari Makkah. Urang pulang dari Makkah, ibu apak sudah haji, kapanyo sompoang ampiang ka tabanam lai, Angku Galagah ibu apak tabang malayok masuak ka dalam lauik, nyo tumbok ibu apak kapa ko ibu apak urang pulang di Makkah. Nampak dek urang di ateh kapa, Angku Galagah ko yang tabang mancilam ka dalam aia, Mak. Nyo tumboklah paruik kapa ko ibu apak. Ah, di Padang Magek nyo manumbok ikua jawi jo rumpuik, nan sabananyo nyo paruik kapa nan tumbok. Ah, 3 bulan sasudah itu, amak-amak jo apak-apak, babondong-bondong urang dari Damasraya Sijunjuang pai ka Padang Magek. Manga? Pai mancari Buya Angku Galagah ko. Ah, manga, Mak? Mamintak tarimo kasih. Buya, deh, tarimo kasih banyak, Buya. Kami pulang di Makkah, kalau ndak Buya yang manyalamekan, tabanam kapa kami tangah lauik, ndak basuo kami jo keluarga kami doh. Nan kini kami mamintak tarimo kasih banyak-banyak, Buya yang manyalamekan kami. Atu nyo Angku Galaga mah anak murid kasayangan Uwai Limo Puluah. Pernah mambaco dari guru-guru, ambo bacarito, pada suatu hari mah Uwai Limo Puluah taragak jo anak muridnyo. Angku Galagah tacinto kasiah kabake guru. Murid takana guru, guru takana murid, takah tu bana sangkutan murid jo anak, jo guru, Mak. Akhirnyo Uwai Limo Puluah dek takana anak murid, bajalan nyo di siko, Mak. Indak babeloknyo ka sinan lalu doh. Kalau awak pengen awak ka Padang Magek kan baputa lalu. Honda jo oto nak. Kalau Uwai Limo Puluah, Mak, nyo sabarang sajo danau ko bajalan kaki. Ndak tabanam tapak kakinyo, Mak, bajalan di ateh aia Danau Singkarak ko. Sampai ibu apak ka baliak danau baliak kangkin tu. Nan Angku Galaga bajalan di Padang Magek, Mak, dek karano guru takana. Dima basuonyo, Mak, Angku Galaga jo Uwai Limo Puluah ko, di Bukik Galugandang namonyo, Pak, Bu. Samo naiak guru jo murid kateh ibu apak batamu di puncak bukik kaduonyo. Bapaluak-paluaklah murid jo guru, Mak, sanang ati ndak kama ka dibaco. Lah sudah bapaluak-paluak, Mak, digisa daun nipah sabatang surang. Urang sisuak daun nipah, daun nipah. Kini lah kok ambo-ambo ko urang, Surya, kan. Dulu daun nipah tu. Ha. Lah sudah daun nipah diguluang, Pak, dipareso korek api ndak ado. Lah ka dibaka. Ha. Baputiahan kaji mamak jo apak-apak, seorang guru maagiahan kaji ka anaknyo, yaitunyo mamutiahan kaji namonyo. Nampak asok mandulang ibu apak di Gunuang Malalo, wah. Bairuik sadi jauah ni puncak Gunuang Gandang tu. Baraso ujuang rokok kaduonyo ibu apak-apak, samo putuih kaji antaro anak murid jo guru mamak. Aku Angku Galagah, Padang Magek, Padang Pakuburannyo. Sangaik kiramaiknyo, Pak. Kalau ado gampo ka datang, musibah ka tibo, kubua Angku Galagah tu mak manggaga. Hebohnyo mamak. Atulah urang kiramaik ko ibu apak, nyo manolong ka kampuang awak. Uwai Limo Puluah takah tu juo murid carito dapek di ambo. Kok ado bencana ka datang ka nagari Malalo ko, manggaga Padang Pakuburan Uwai awak tu, Mak. Hati-hatilah kito, bencana ka datang. Wakatu galodo gadang dulu ibu apak di indahan musajik awak. Manuruik carito mamak jo apak-apak, Uwai Limo Puluah nan tagak di ujuang aia mamak jo apak-apak, nyo belok-belok alah. Kalau ndak baliau yang tagak di ujuang aia nan gadang tu mamak, abih Pasa Malalo ko saralanyo ibu apak. Hanyuik sadonyo ka batang ka dalam Danau Singkarak ko. Manuruik carito pernah dulu ibu apak, ndak takana urang mancarito lai. Uwai Limo Puluah ko nan tagak di ujuang aia tu, Mak. Nyo indah-indah lah ibu apak. Tamasuak musajik taindah dek bencana dulu. Tahun bara ndak takana dek ambo lai. Tahun bara, Mak? Tahun 2000 dulu. Uwai Limo Puluah yang tagak di ujuang aia nan gadang tu, mamak jo apak-apak. Mangko salamaiklah musajik awak tu. Kok ndak, musajik tu nan ka dihanyuik sampai ka dalam danau ko, mamak jo apak-apak. Jadi, bah, urang nan mati tu jan dikecek mati. Urang kini ndak, awak mati lah, abih karo. Ndak suo kaji dia tu, ulang kaji dia. Al-Quran lah. Ndak kecek ambo lah, Pak, kecek tu nah lah. Nan kato Allah dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Surat Al-Baqarah. Nan kato Allah, jangan anda mengira orang yang terbunuh di jalan Allah, orang yang mati memperjuangkan agama Allah, jangan awak anggap mereka itu mati, tetapi mereka itu hidup. Bal ahya, mereka itu hidup. Walakin la tash'urun, kamu yang tidak mangarati ni kecek tu nah lah. Jadi kecek urang mati tu mati, Pak. Nyo beribadah tu. Contohnyo, Pak, wakatu Nabi Muhammad Asro dan Mi'raj. Di awang-awang tado dayuak Nabi Muhammad di ateh burak, ibu apak, melintasi padan pakuburan Nabi Musa alaihissalam. Nampak dek Nabi Muhammad, Nabi Musa ko sadang rukuk tagak dalam kubua. Sumbayang nyo ruponyo, mamak. Jadi, para aulia Allah, para nabi dan rasul, kini manjelang ari kiamaik, ibu apak, nyo beribadah di alam barzakh. berzikir, solat, inyo mengagungkan kebesaran Allah. Kana guno lai? Untuak maangkek batambah tinggi darajatnyo di sisi Allah. Ah, urang kini ndak picayo nyo tu. Ah, iyo, bi cito. Mati dang, bakajian bagai lah. Ndak picayo lah, mati di pagaro. Ulang mangaji dia, Pak. Di baliak nan tasurek, ado nan tasirek. Di baliak nan lahia, ado nan batin. Di baliak dunia ko, ado akhirat yang labiah abadi. Mangkonyo, singkokan kaji nan bantuak itu. Jan kaliru awak dalam mamahami kaji, jan sampai kito manyasatkan urang banyak. Dek lah lamo bana ceramah. Talok dek mamak dek ambo takawa dek. Yo, nah, Bapak. Tiok malam jo ngotak. Jadi balai. Nabi Muhammad lah, iyo lai. Ni carito Maulid Nabi ko lamo, Bapak. Samalam suntuak. Yo, kalau ambo ka Piaman, Pak, Maulid Nabi ko, ah, 4 jam, 3 jam mancaritakan tentang Maulid Nabi ko, ah. Ako Nabi singgo baru ko. Lah, iyo lai. Sabulan tu. Yo, Mak. Ni takawa lai. Ayo marah juo, eh. Macam. Marah ko. Jam. Lah jam 12 ni, Mak. Ha. Tapi itu tu, Mak. Bacaramah ko talampau lamo, Mak, ibarat makan talampau kanyang, mutah awak deh. Enak. Tiba, Mak, carito Maulid Nabi ko memang lama. Ah, mudah-mudahan kok lai umua dipanjangkan Allah, di lain maso kito basuo, di sinan kito sambuang pangajian. Talok di amak ambo tak kuat, lah sakik rangkuang ambo mangecek. Lah parau suaro magagai. Bisuak ka bacaramah juo, bisuak celek bacaramah juo, Mak. Banyak caramah nan ka dituruik sudah iko. Jadi, salamo ko ambo sakali ko ambo manampuah musajik ko. Lah sakian umua di Gito Nala badakwah ka sana ka sini, kini ambo manampuah masjid ko. Jadi, amak-amak jo apak-apak, kok ado kato nan tadorong, muncuang nan talompek, jo kato-kato ambo minta maaf. Kok ado nan salah di kabodohan ambo, kok ado nan batua datang daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ambo ulama bukan, alim pun tido, hanya manusia bodoh, ibu apak, lemah, penuh kekurangan dan keterbatasan. Nyampang kok ado hati yang terlukai, perasaan yang tersinggung, amak-amak, dari lubuak ati nan paliang dalam ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa di kito basamo lai maaf, bara? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kali lawak di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si taba baliak dari pakan. Kok salah, tobatlah ambo, kok bana, samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa, walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah, lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatik ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan tak ratak, ndak ado manusia ndak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak sarato jo pintanyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun, kabake manusia rila jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, sabalun kito tagak, Pak, Bu, kito tutuik acara kito dengan pambacaan doa. Mudah-mudahan keberkahan Allah limpahkan, rahmat nan cucur, barakaik dari guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah, kito dapekan pado malam kini. Kito tutuik dengan doa, mudah-mudahan acara kito ko mambawa keberkahan andaknyo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'i ma kariha lahu qaulan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila hadratin Nabil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi syaikhina wa ustadzina minal masyriqi ila maghribiha, summa ila arwahil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, fil barri wal bahri kullihim ajma'in, wa ala hadzihin niyah, sayyidina. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام. وسلم على كل صحابة رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وكل عملنا وكل عبادتنا وكل حاجاتنا وكل نياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم طول عمرنا يا الله على طاعتك، ووسع رزقنا يا الله على الحلال، وارفع معيشتنا يا الله في اللوح المحفوظ برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الدنيا، وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب المحشر. اللهم ألحقنا بالصالحين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin, amin, ya Allah, amin, ya Rahim, amin, ya Rahim. Allahumma ya. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.